Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, саҥа саҕаламмыт күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Маҥан хаарны оһуора харахпытын сымнаттын, чэгиэн сырдык салгына чөл турукка сирдээтин. Үтүө сырдынан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Саҥа күн саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар. Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньурган Александрова, Аскалон Семенов бука ааттаах үчүгэй настроениены баҕарабыт, биһиги саҕалаатыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ахсынньы 10 ахсыс күнэ ханыы күн буолар. Онтон бүгүн кыһыҥҥы Ньукуолун эбит. Ол курдук бу тымныы оройо, оттон бүгүн тымныйдаҕына бу сайыммыт өлгөм үүнүүгэ диэн бу биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан билгэлииллэр эбит. Онтон бүгүн халааммыт хайдара тымныы, туманнаах, онон дьэ сайын өлгөм үүнүүгэ диэн. Оттон туохха бартыгар биһиги үчүгэйи, кэрэни, үтүөнү эрэ көрүөхтээх буоллахпыт дии. Оннук ээ. Уонна хас биирдии күнтэн үчүгэйин эрэ ылына сырыттахха, уонна бэйэбитин үтүө дьоннорунан тулалаатахпытына, хайаан даҕаны сыалбытын сорукпутун ситиһэрбитигэр, бу олохпут сырдык өҥүнэн туоларыгар төһүү күүс буолара саарбахтаммат. Бүгүн саҥа күн, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, туох бар туруоруммут сыалгыт, соруккут бүгүн ситиһэригэр, туоларыгар баҕара хаалабыт. Онтон дьэ бүгүн халаммыт туруга хайдаҕый сарсыарда 6 час туругунан ону истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,4,5, күнүскү бириэмэҕэ 39,4,5 градус тымныы. Илинигэр улуустарыгар 4,5 5,1, күнүһүн 4,2 4,7, соҕуруу улуустарга 34 36, күнүһүн 33 35, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35 37, күнүһүн 31 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 38 4,3, күнүһүн 37 4,4, арҕаа улуустарга 33 36, күнүскү бириэмэҕэ 32 35, Халыма-Индигиир улуустарыгар 33 4,9, күнүһүн 30 4,4, Дьааҥыга 24 39, күнүскү бириэмэҕэ 24 37, Хотугулуу арҕаа улуустарга 12 31, күнүскү бириэмэҕэ 13 31 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 4,4,2 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Бүгүн биһиги үгүһү элбэҕи сырдатаары, итиэннэ биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын эһиэхэ көрдөрөөрү, билиһиннэрээри кэлэн турабыт. Онон сотору кэминэн саҥа сюжеттар, саҥа сонуннар, саҥа билиилэр баар буолуохтара. Онон бу чааска биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Онтон бу түгэҥҥэ бука бары Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Дорооболорун, эфиргэ сонуннары көрөҕүт. 11 ый түмүгүнэн Саха сиригэр 11 тыһыынчаттан тахса буруйу кэһии таҕыста. Ол түмүгэр 100-тэн тахса киһи суорума суолланна. Саха сирин прокуратурата 23 улууска буруйу кэһии аччаабытын, оттон 13 куоракка, оройуоҥҥа төттөрүтүн элбээбитин иһитиннэрэр. Аҥаардас киин куоракка уопсайа 6 тыһыынчаттан тахса сокуону кэһии тахсыбытын ис дьыала үлэһиттэрэ бэлиэтээбиттэр. Халааһын, түөкүннээһин элбээбитин, ол иһигэр интернет, телефон нөҥүө уурунуу харчыны уоруу элбээбитин тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Саха сиригэр бүтүн Россиятааҕы Олимпиада кыайыылаахтарыгар 500 тыһыынчаны биэриэхтэрэ. Оттон миэстэлэспиттэргэ 100 тыһыынчаны төлүөхтэрэ диэн Ил Дархан ыйааҕар суруллар. Саха сирин инники эрэллэрэ кыахтарын толору арыйалларыгар анаан, итиэннэ республика чиэһин дьоһуннук көмүскээбит үөрэнээччилэргэ анал бириэмийэни олохтуур туһунан быһаарыныы ылыннын диэн Айсен Николаев эттэ. Дьокуускай биир оскуолатыгар эбэҥки тылын үөрэтэр анал экспериментальнай бөлөҕү арыйар былааннаахтар. Бу туһунан хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын үөрэтэр учууталлар съезтэригэр иһитиннэрдилэр. Төрөөбүт тылы үөрэтэр анал бөлөҕү киин куорат 26 нөмердээх оскуолатыгар арыйыахха диэн этии киирдэ. Онун сэргэ учууталлар аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларын үөрэтиигэ үгүс көрүүлэрин үллэһиннилэр. Ол иһигэр көһө сылдьар оскуола анал үөрэхтээх үлэһит боппуруоһун көрдүлэр. Сыана бэлитикэтин судаарыстыбаннай кэмитиэтэ кэлэр сылга коммунальнай өҥө иһин сыана төһө үрдүүрүн иһитиннэрдэ. Сыл иккис аҥаарыттан коммунальнай өҥө тарыыба ортотунан 9,5% улаатыа. Чуолаан газ 11,2, уот 8,9, тымныы уу 7,3, сылааһынан хааччыйыы уонна итии уу 9% улаатыа диэн кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ иһитиннэрдэ. Сыана дойду экономикатыттан санкция содулуттан уматык сыаната үрдээбитин кытта сибээстээх диэн кэмитиэккэ эбэн эттилэр. Биэһэн сылтан ордук бииргэ олорбут ытык ыаллары киин куоракка чиэстээтилэр. Өр сыллар тухары бэйэ-бэйэни өйдөһөн, тапталларын харыстаан кэлбит мааны ыаллар туһунан кэпсиир Кыһыл көмүс дьиэ кэргэн диэн кинигэ ахсыс таһаарыыта күн сирин көрдө. Саҥа таһаарыыга үйэ аҥара уонна онтон ордук кэм устата эн-мин дэһэн бииргэ олорбут сүүстэн тахса ытык ыал туһунан матырыйаалы суруйан киллэрдилэр. Санатар буоллахха, маннык бастакы кинигэ 2008 сыллаахха ЗАГСа управлениетын көҕүлээһининэн бэчээттэммитэ. Хомуурунньук тута элбэх киһи биһирэбилин ылан, бу кэм устата республика 800-тэн тахса ытык-мааны ыалын аата бу кинигэҕэ киирдэ. Бу кинигэҕиттэн киирбит уһуннук олорбут ыаллар бары дьоллоох ыаллар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр оттон биэһантан элбэх сыл бииргэ олордохторо дии. Элбэх оҕолоохтор, оҕолорун сөпкө ииппиттэр. Оннуттан үлэни өрө тутан республика сайдыыта элбэх кылааты киллэрбит дьоннор буолаллар. Онон кинилэр бары убаастабылынан туһаналлар. Саха сириттэн аан бастакынан үлэ геройун аатын сүкпүт учуутал, кыраайы үөрэтээччи Петр Староватов быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Бүлүү куоратыгар быйыл кини сылын биллэрэн үтүө киһи аатын үйэтитэр, кэнчээри ыччакка тиэрдэр сыаллаах тэрээһиннэри сыл устата ыыттылар. Элбэх дьону иитэн-үөрэтэн үрдүккэ кынаттаабыт Петр Староватов аатынан түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кини олоҕун, үлэтин сырдатар кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу кинигэ Петр Хрисантович Староватов туһунан биһиги национальнай архивпытыгар ууруллаһытар архивнай докумуоннарга олоҕуран таҕыста. Бу кинигэни таһаарааччы национальнай архив уонна Бүлүү улууһун дьаһалтата биһиги куораппыт салалтата уонна Петр Александрович Староватов аатын сүгэр Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музей. Үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа пиргөлөлүүбүт WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын, илдьиттэргитин бэйэҕит бүгүҥҥү күннээххэ үөрүүлээх тэрээһиннэргитин эмиэ ыытаарын биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан бу бүттүүн республикаҕа тириэрдиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, онтон күннэтэ биһиги эрэллээх буоларбыт туһугар сулустар үлэ бөҕөтүн көрсөллөр уонна бэйэлэрин сүбэлэрин тиэрдэллэр. Онон бүгүҥҥү сулустар сүбэлэрин, ол эбэтэр гороскоп сүбэтин бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан таһаарабыт. Көрүөххэ. Хой, саҥа күҥҥэ элбэҕи эрэннэрэр ураты билсиһиилэр күүтэллэр. Күн икки саҥарыгар өр кэмҥэ көһөрөн испиккин саҕалаа. Бүгүн ньоҕойдостоххуна элбэҕи ситиһиэҥ. Оҕус, Суолталаах, кэскиллээх санаалар киирдэхтэринэ тута олоххо киллэрэргэ дьулус. Күн саҥата үлэҕэ, саҥа саҕалааһыҥҥа табыгастаах, киэһэни холкутук атаар. Игирэлэр, ыксаллаах түгэҥҥэ холку майгыгын ыһыктыбатаххына сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Урукку доҕотторуҥ сүбэлэрэ-амалара туһалаах буолуохтара. Арак, хас да дьыаланы тэҥҥэ ылсыаҥ, ким эрэ сыыһатын көннөрөргө үлэлэһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһыыга, доҕоттордуун көрсүһүүгэ күн икки саҥара ордук көдьүүстээх. Хахай, быыс булан сынньан, барытыгар ураты көрүүлээх буол. Ахтыспыт дьоҥҥун кытта алтыһарга түгэн көстүөҕэ, ону мүччү тутума. Кыыс, күүстээх үлэҕэ барсар күнүүннэ. Хом санаалаах дьоҥҥо үтүөтүк сыһыннас. Бүгүн эн эрэ тоҥ сүрэҕи ириэрэр кыахтааххын. Үпкэ-харчыга сыһыаннаахха ис санааҥ этиитинэн салайтар. Ыйааһын. Киэҥник хардыылыырга үөрэн, сыалларгын үрдэт, бэйэҕин хааччахтаама. Дьаныырдаах буоллаххына эрэ кыаллыбаты кыайыаҥ, тапталлааххар элбэх бириэмэни анаа. Скорпион. Бүгүн эйигин кынаттыыр уонна өйүүр эрэ дьону кытта алтыс. Болҕомтолоох буол, түөкүттэр сабыдыалларыгар киирэн биэримэ. Охчут. Элбэх дьону кытта алтыһар үлэлээх охчуту табыллыы күүтэр. Саҥа саҕахтары арыйар билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, соһуччу айан дуоһуйууну аҕалыа. Чубуку. Бүгүн барыларын кытта уопсай тылы булар судургу, билиини-көрүүнү хаҥатарга үчүгэй күн. Чугас дьоҥҥун долгутар ыйытыыларга хоруйдуоҥ, сүбэ-ама булуоҥ. Күрүлгэн. Тулалыыр дьоҥҥуттан кыаллыбаты ирдээмэ, өйдөспөт түгэннэртэн куотуммаккын. Күн икки саҥара таһаарыылаах буолар, уустук да үлэни ыгылыйбакка үмүрүтүөҥ. Балыктар, тиэтэйимэ. Күн саҥата холку, бу кэмҥэ эрдэ саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах. Күн икки саҥарыттан улам-улам тэтимирэн иһиэҕэ. Хорсун саҕалааһыннаргын ситиһэ арыаллыыр. Ахсынньы 16 күнүгэр бииргэбит диэн көмө аахсыйа ыытылынна. Бу дьаарбаҥка сыала-соруга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө буолар. Бу маннык дьаарбаҥка иитинэн араас маастар-кылаастар, тэрээһиннэр ыытылыннылар. Хамсааһын саха волонтер, Дьокуускай куорат дьахталларын лигаларын, итиэннэ Дьокуускай куорат уопсастыбаннай палататын, строительнай уокурук салалтатын уонна Уус Алдан улууһун Дүпсүн, Суотту нэһилиэгин уопсастыбанньыктарын көҕүлээһининэн ыытылынна. Бу дьаарбаҥкаҕа киирбит үп-харчы, маны сэргэ үтүө санаалаах дьон тикпит сыттыктара, таҥас-сап, суунар тэрил, сылгы түүтүттэн оҥоһуллубут массаастанар мээчиктэр уонна да атын туһалаах мал-сал Москуба уонна дойдубут киин куораттарыгар эмтэнэ сытар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хомуйан бэлэмнээн ыыттылар. Биһиги ыччаппыт, эр хоһууттарбыт этэҥҥэ сылдьан, үчүгэйдик эмтэнэн, дойдуларыгар кэлэллэрин туһугар итиэннэ санааларын көтөҕөн, күүс-көмө, өйөбүл буоларбытын биллэрэн, бу курдук акцияны холобур оҥостон үтүө санаалаах аһыныгас дьон маннык тэрээһиннэри оҥоро уонна элбэтэ туралларыгар биһиги баҕара хаалабыт. Бэрдигэстээххэ эдэр урбаанньыт Яна Данилова мини-зоо диэн дьоҕус фермата арылынна. Яна 221 сыллаахха Горнай улууһун бизнес-стартап диэн урбаанньыт буолуон баҕалаах оҕолорго ыытар бырайыагар кыттан сайыҥҥы мини-зоопарка үлэлэтэн саҕалаабыта. Быйылгы саҥа бырайыагы улуус гранын ылара ситиһэн сыл эргиччи үлэлэтэр кыахтаннылар. Күнү көрөөччүлэр манан тэттик сонуннарбыт түмүктэнэллэр, болҕомтоҕут иһин махтал уонна бу түгэҥҥэ кылгас угуйукка барабытыл кэнтэн көрсүөхпүт. Үүммүт үтүө кыһыҥҥы үтүө хастыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Онтон нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун хааччыйыы, ситиһии бу өрөспүүбүлүкэ ыытар политикатын тутаах соруга буолар. Кэнники кэмҥэ бу маннык араас программалары туһанан дьон-сэргэ бэйэ дьыалатын арынара элбээтэ. Оттон Тааттаҕа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин өйөбүлүнэн туһаммыт дьону кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Ульяна Чупрова 13 сыл уһуйааҥҥа иитээччинэн үлэлээн баран сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостоору анал курсу ааһан, парикмахердаабыта номнуо уонча сыл буолла. Аан бастаан кэрэ эйгэтигэр киириитэ оскуола кэмиттэн саҕаламмыт. Дьиэ кэргэним, нэһилиэгим олохтоохторун баттахтарын кырыйар этим. Сыл ахсын олох хаамыытын кытта тэҥҥэ хардыылыырга, саҥа технологиялары баһылыырга өрүү кыһаллабыт, диир. Трудоустройство нөҥүө бу социальный контракт диэни аан маҥнай онон ылаһадьыбытым. Онтон бу өссө эбиллэрбэр миэхэ бу сайдарбар эмиэ туох эрэ көмө баара буоллар диэн кинилэргэ бараммын ыйыталаспытым. Онно эмиэ эн хапсаҕын диэннэр үчүгэйдик быһаараннар эмиэ бу иккистээн хабыстым. Билигин дьиэ-уот тас көстүүтүн нэһилиэк да иһин тупсарыыга болҕомто ууруллар буолла диэн санааттан Виктор Другин тротуар плиткаларын оҥорууга ылсар. Быйыл сайын тустаах көмөнү ылан материалын плитка киэптэрин булуммут. Бастакы баартыйа номнуо хаһаайыттарын булбут. Холобур, идея боҕолоох дьаҥын хаҕалыыргар хаччыта ген хуоҕартахына дьэ, холобур бу бэйэн баҕаһанааҕынан үлэлиир баҕаҕынан хаччы көмөлөспүттэрин кэннэ дьэ үөрэ-көтө үлэлиигин буолла. Өссө даҕаны хаҥа токуйдар бааллар, хаҥа эбии оҥоһуктары оҥоруохха наада, эбии маннык атын формалары ылыахха наада диэн толкуйга киирдибит. Киһи үлэлээтэҕинэ, үлэлии сырыттаҕына хаҥа өй киирэр, хаҥа баҕаһына үүнэн таххан иһэр. Улууска быйыл маннык көмөнү 12 киһи туһанан бэйэ дьыалатын саҕалаабыт. Үлэ миэстэтин таһаарбыт, ону сэргэ дьиэ кэргэнигэр эбии дохуот аахсыбыт. Быйыл саҥа хайысхаларынан буоллулар. Чааһынай дьиэҕэ благоустройство дэлби киирэн эрэр. Онон ити сантехника өттүгэр эмиэ бизнес-план суруйбута. Бу эмиэ саҥа көрүҥ. Ону таһынан билигин дьоннор бэйэлэрэ иистэммит, оҥорбут, тикпит этэрбэстэрин уллаттарыыга манна этэрбэс улларар диэн суох. Ол онон эмиэ ылбыттара. Билигин олус балысханнык сайдар олох тэтимин арҕаһыгар ииристэн, идэни да тосту уларытан туран тэҥҥэ олорсон иһэр дьон ситиһиилээх буолалларын олох көрдөрдө. Маныаха анал өйөбүллэр, программалар да үгүстэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саҥа дьыллааҕы Алып диэн ааттаах акция буолан түмүктэннэ. Үүтүөнү оҥору бырайыакка Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туттардылар. Саҥа дьылы үүнэр аптаах түүнүгэр ама ханнык оҕо долгуйа баҕа санаата туоларын күүппэтэ буолуой. Ол курдук ахсынньы төрдүс күнүттэн уон ахсыс күннэригэр диэри Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимин библиотечнай ресурсалары нэһилиэнньэҕэ тарҕатар салаа көҕүлээһининэн Саҥа дьыллааҕы Алып диэн акция тэрилиннэ. Бу манна хас биирдии библиотека, ону таһынан функциональнай отделлар бары кыттыстылар. Оҕолорго анаан араас оонньуулар, минньигэс кэмпиэттэр, дьэрэкээн ойуулаах интэриэһинэй кинигэлэр хомулуннулар. Уопсайа тоҕус улахан дьааһык бэлэх буолла. Ахсынньы уон ахсыс күнүгэр бэлэхтэри Үтүөнү оҥор бырайыак салайааччытыгар Петр Черкашиҥҥа туттардылар. Үтүөнү оҥор бырайыак өрөспүүбүлүкэбитигэр Үгүс үтүө дьыаланан биллэр кыһалҕалаах дьоҥҥо төһө кыалларынан көмөлөһөллөр. Бу бырайыак үлэтин араас социальнай ситимҥэ 25 тыһыынчаттан тахса киһи кэтиирэ эмиэ үгүһү этэр. Бу күннэргэ бэлэхтэри кыаммат дьиэ кэргэн оҕолоругар тиксэриэхтэрэ. Бу акцияны оҕолорго умнуллубат кэрэ түгэни бэлэхтээри, баҕа санаа хайаан да туоларыгар итэҕэллэрин сүтэрбэттэрин туһугар тэрийдилэр. Салаа толору састаабынан бу дьыл алтынньы ыйыттан үлэлээн саҕалаабыта. Кырачааннартан саҕалаан аҕам саастаах ытык дьоммутугар тиийэ барыларын ааҕыы дьикти кэрэ эйгэтигэр угуйар сыаллаах үгүс үлэни ыыттылар. Уопсайа 18 библиотека, үс библиотечнай пуун, ону таһынан функциональнай отдел үлэлиир. Ким да туора турбакка бары олус көхтөөхтүк кыттыспыттарын коллектив киэн туттар уонна барыларыгар истиҥ махталын тиэрдэр. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэбитин ыытабыт, үтүмэн элбэх үөрүүлээх түгэннэри үлэҕэ ситиһиини баҕарабыт диэн Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимин библиотечнай ресурсалары нэһилиэнньэҕэ тарҕатар отдел үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Биһиги бу Делай добро проект чэрчитинэн челлендж добра диэн хас сылын аайы ыытар челленджпитигэр бүгүн биһиэхэ бу Дьокуускай куорат библиотекалара кыттыстылар. Үрдээх элбэх үчүгэй оҕолорго подарок, кинигэ бөҕөтө биэрдилэр. Онуттан биһи ыламмыт элбэх оҕолоох ыалларга, кыһалҕалаах ыалларга, оҕотох ийэлэргэ илдьэммит туттарыахпыт диэммит этиэхпитин уонна эрэннэриэхпитин баҕарабыт. Делай добро чэрчитинэн биһиги куорат библиотекалара Новогоднее чудо диэн акция оҥорбуппут. Манна 18 библиотека барыта кыттыста. Ол иһин холобур үөрэн-көтөн туран биһиги эмиэ дьону дьону, оҕолору, кырдьаҕас дьоннору, элбэх оҕолоох ыаллары санааларын көтөҕөн, саҥа дьылынан эҕэрдэлээн бу сэмэй бэлэхпитин уунуохпутун баҕарабыт. Быйыл буллаҕына биһи республикабыт физкультурное движение хамсааһын сүүс сылын бэлиэтиир. Онно метераҕараммыт быйыл сүүс добрый үтүө дьыаланы оҥоруохтаахпыт. Онтон бу бүгүн биһиги тоҕуһун бэһис үтүө дьыалабыт буолар. Хөп, онон түгэни туһанаммыт Дьокуускай куорат олохтоохторугар, үтүө санаалаахтарга, үрдүк толкуйдаахтарга иһини барыгытын ыҥырыахпыт этэ. Биһи акциябытыгар кыттын, үтүөнү оҥорун, үтүө үтүөнэн төннүөҕэ. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Аскалон Семенов, Кэлии Юрислав Гольдеров уонна Ева Шакар сүтэрдик. Галя Виноград, Роман. Иннокентий Черемкин, Мин рэп. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Майя Сергина «Эн мин ырыам». Эрхан, Эр хоһуун хотойбут. Анастасия Готовцева Күүт эрэ. Күндэл ол киэһэ. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Дьэ бу курдук, кэлэр сыл тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэл музыкальнай национальнай бириэмийэ кыайыылааҕынан ким буоларын сотору кэминэн биһиги билиэхпит. Онон эһиги кытаатаҥҥыт бу телеграм-ханаалга киирэн куоластаан бэйэҕит ырыаһыккытын талын. Онтон бу күннэргэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Харчы иэстэбил диэн биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сериал сулууспатын салаата оҥорон таһаарбыт киинэтэ бара турар. Үгүс дьон бэйэтин кэрэхсэбилин, бу киинэни көрөн баран астыммыттарын бэлиэтииллэр уонна кырдьык үгүһү толкуйдатар, киһини үчүгэйгэ сирдиир уонна кырдьыктыы киһи ис санаатын арыйан, сорохтору ытатан, сорохтору уйадытан, сорохторго үгүс санааны биэрэн, кырдьык олох эпиккэ диэри күүстээх киинэ буолан таҕыста диэн этиэххэ наада. Онтон дьэ Саха сиригэр быйыл физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар анаммыт үгүс өрүттээх тэрээһиннэр үс күн устата буолан аастылар. Съезтэн саҕалаан быыстапкаларга, күрэхтэһиилэргэ тиийэ бу спорт эйгэтигэр үлэлиир бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ыллылар. Улахан тэрээһин чемпионнар баалларынан түмүктэннэ. Бу тэрээһиннэргэ биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова сырдатта, сырытта. Онон бу сарсыарда тэрээһиннэр тустарынан эһиэхэ сырдатар, кэпсиир. Физическэй культура уонна спорт үлэһиттэрин үһүс сийиһигэр республика араас улууһуттан аҕыс сүүстэн тахса делегат кытынна. Тобиэха бу Санкт-Петербургтан Черноног Дмитрий Николаевич диэн ыалдьыт кэлэн төгүрүк остуолларбытыгар бу оҕо спордун сайдыытыгар үрдээх элбэҕи эмиэ кэпсээтэ. Биһиги спортивнай школаларбытыгар туһалаах этиилэри эттэ. Уонна бу билигин 127 федеральный закон киириитинэн гармонизация түмүктэринэн эмиэ үлэ хайысха хайдах барыахтааҕын кэпсээн биһиэхэ бу төгүрүк остуолларбытын күүскэ киэргэттэ диэн. Күн бүгүн Саха сирин нэһилиэнньэтэ 5,5% спордунан дьарыктанара биллэр. Маныаха чөл туруктаах нэһилиэк бырайыакка быйыл 100 нэһилиэк хабылынна. Тэрээһиҥҥэ бастыҥ көрдөрүүлээхтэри бэлиэтээтилэр. Бу бүгүҥҥү конкурс түмүгүнэн уонна сыллааҕы үлэбит түмүгүнэн Хоро нэһилиэгэ бастакы миэстэ буолла. Хоро иһигэр буолбакка улуус иһигэр кыттан, республикаҕа кыттан уонна международнай күрэхтэһиилэргэ кыттаммыт барыбыт результата дии саныыбын. Онтон республика спорка эрэллэрэ диэн информационнай систиэмэ үлэтигэр спордунан дьарыгырар ыччат көрдөрүүтүн, ситиһиитин анал систиэмэҕэ түмэн, ырытан, учуоттуур, дьарыгын көрөн күүһүрдэр буолуохтара. Батах Евтинар Олейн биһи оҕобут холора аҕыс сааһыгар дьарыктана кэлэн баран 9 сааттан күрэхтэһэн барбыт буолла. 15 сааһыгар тиийэн кини 9 саастаах дьон хайдах күрэхтэһиэ күттэн ханнык результаттаах дьүтэ барта онно хараллан иһэр. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын сайдыбыта 100 сылын көрсө спортивнай суруналыыс Владислав Коротов Манчаары Саха сирин оонньууларын уонна мас тардыһыы федерацията 25 сылынан үс фотоальбому таҥан таһаарда. 16 сылын түгэр Хака спордун энциклопедията диэни оҥорон хаҕалаабытым. Тыһыынчаҕа сүүстэн тахха спортсмен, спорду тэрийээччилэр, физкультура учууталлара, тренердар тустарынан информация дааннай бар биографиялара. Ону бүгүн боллаҕын электроннай көрүҥүнэн мин бэйэм персональнай сайтпар Саха дефис Коротов ру диэн сайтпар онну киллэрдим. Түмүктүүр тэрээһининэн чемпионнар бааллара буолла адаптивнай көрүҥнэргэ охчут Степанида Артахинова, олимпийскай көрүҥнэргэ сүүрүк Сардана Трофимова рейтини баһылаатылар. Ону сэргэ бастыҥ тренер, судьуйа, тэрийээччи, суруналыыс, онтон да атын анал ааттары туттардылар. Сарданаттан быйыл наһаа үчүгдүк кытынна. Бу сыл биһиэхэ үчүгэй сыл ааста. Түмүктээх, үчүгэй түмүктээх. Онон буоллаҕына Азиатские игры кытынна, үһүс миэстэ буолла, уонна чемпионат Азии эмиэ үһүс миэстэ буолла. Физкультурнай хамсааһын 100 сыллаах кэрчик кэмэ түмүктэннэ. Спорт бэтэрээнэ Афанасий Алексеев аҕа көлүөнэ аатыттан эдэр ыччакка Кыайыы кубогын туттарда. Мантан салгыы спорт сайдыытын иккис үйэтин историята саҕаланар. Елена Егорова, Алексей Степанов, Павел Пахомов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, дьэттон Марын этин ааспытым курдук харчы иэстэбил диэн киинэ үгүс дьон сэҥээриитин ылар уонна үрдүк сыанабылы ыла сылдьар дии. Билигин бу республикабит бары киинэ театрдарыгар көстө турар. Онтон дьэ биһиги ханаалбыт манан сиэттэрэн күрэх биллэрбитэ. Ол курдук эһиги ахсынньы сүрбэ биэс күнүгэр диэри киинэни көрөн баран бэйэҕит санааҕытын суруйан ыытыахтааххыт. Бу экраҥҥа көстөр QR-кодунан төлөпүөҥҥүт камератынан даҕайаҥҥыт телеграм-ханаалга Саха сериал ханаалыгар киирэҥҥит Бэйэҕит санааҕытын лоп-бааччы олус үчүгэйдик суруйан ыыттаххытына, эһиги телевизор кыайыылааҕа буолуоххутун сөп уонна телевизоры сүүйэн ылыаххытын сөп. Онтон бу хас биирдии киһиэхэ буолаары турар аптаах, алыптаах саҥа дьылга олус үчүгэй бэлэх буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги бу ахсынньы 18 күнүгэр диэри ыытыахтаах этигит. Ол эрээри бириэмэ уһаан биэрдэ. Ахсынньы 25 күнүгэр диэри эһиги бэйэҕит санааҕытын олус үчүгэйдик суруйан бу экраҥҥа көстөр QR-кодунан даҕайаҥҥыт санааҕытын ол телеграм-каналга ыытаргытын күүтэбит. Анан туран телевизорбыт бүгүн биһиэхэ устуудьуйаҕа кэлэн турар. Дьэ көрүҥ эрэ бу LG диэн олус диэн улахан телевизор бүгүн биһиэхэ кэлэн турда. Ким эрэ бу телевизор хаһайына буолуоҕа, онон кытаатаҥҥыт бу QR-кодка бэйэҕит телефоҥҥутунан камера диэҥҥэ киирэн баран даҕайыҥ, онно ссылка таххан кэлиэҕэ, онон кытаатан. Биһиэхэ манна көрөөччүбүт бэйэтин хаартыскатын ыыппыт, ол курдук күннэтэ биһиги биэриибитин көрөр көрөөччүлээхпит. Маныаха кини бу харчы иэстэбил киинэҕэ сылдьыбытын уонна олус астыммытын суруйар. Онон дьэ уонна туох диэбит, бэйэм ханаабын бу телеграм-каналга хуруйуоҕум диэбит, онон кини кыайыылаах буоллаҕына, ото уопсайынан эһиги даҕаны кыайыылаах буоллаххытына биһиги каналбыт биэриилэрин, саҥа сериалларын, саҥа телевизорга көрөр кыахтааххыт. Үтүө сарсырданан эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха Транснефтегаз тэрилтэ быйыл 2100 дьиэни гааска холбуур былааннааҕыттан аһары баран күөх төлөн ситимин 2700 дьиэҕэ киллэрдэ. Ону сэргэ үс аҥар тыһыынча кэриҥэ дьиэ ыксатыгар гаас турбатын тарта. Билигин кэлэр 2024 сылга социальнай гаастааһын программанан барыахтаах үлэ былаанын оҥороллор. Тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт сири-уоту үөрэтэргэ бу сылга уопсайа 2 миллиард 700 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Ол иитинэн Россиятааҕы агрохимическай сулууспа үлэтин түмүгүн таһаардылар. Бу сулууспа сөптөөх диэбит ньыматын салгыы хаһаайыстыбалар ылан туһаныахтара. Сири нүөлсүтэн, минеральнай уоҕурдууну туһанан быйыл өлгөм үүнүүнү ылбыттарын бэлиэтээтилэр. Ону сэргэ сулууспа үлэтин салгыы сайыннаран, эбии салаалары арыйарга үлэ баран быйыл 205 мөлүйүөн көрүллүбүтүн отчуоттаатылар. Арктика улуустарын олохтоохторун доруобуйатын көрөр тэрээһини ахсынньы 18-22 күннэригэр уопсастыба доруобуйатын уонна медицина профилактикатын республикатааҕы киинигэр ыытыахтара. Кэлбит дьон терапевка, неврологка, кулгаах, харах, сүрэх бырааһыгар уонна да атын специалистэргэ доруобуйаларын туругун көрдөрүөхтэрин, ону сэргэ анализ үгүс көрүҥүн туттарыахтарын сөп. Тустаах акция Дьокуускайга пропискалаах Арктика олохтоохторугар ананар диэн суруйаллар. Олунньу ыйтан мобильнай биригээдэ быраастарын хоту Арктика улуустарыгар Полярные авиалинии компания сөмөлүөттэрэ тастылар. Ити кэмтэн уопсайа 107 рейсэ оҥордулар. Ол иһигэр ордук элбэх көтүүнү балаҕан ыйыгар оҥорбуттар. Улуус кииннэригэр эрэ буолбакка, Чуумпу, Кытыл, Бала, Быковскай диэн ыраах тэйиччи сытар нэһилиэнньэлэргэ тиийэ сырыттылар. Санатар буоллахха, мобильнай биригээдэ быраастара уопсайа 31 тыһыынчаттан тахса киһини көрдүлэр, иһиттилэр. Музыка барыбытыгар бырайыак үлэтин өссө 10 сылга уһаттылар. Киин куоракка үөрүүлээх быһыыга үөрэх уонна культура министерствелэрэ 2033 сылга диэри бииргэ үлэлиир сөбүлэҥи баттастылар. Бырайыак чэрчитинэн онус төгүлүн ыытыллар куонкурус отчуоттуур кэнсиэрин көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ сыл түмүгүнэн бастыҥ педагогу, үөрэнээччини, коллективы итиэннэ оскуоланы быһаардылар. Санаттахха, оҕону кыра сааһыттан музыкаҕа уһуйар, сыһыарар бырайыак бастакы президент Михаил Николаев көҕүлээһининэн 2013 сылга тэриллибитэ. Күн бүгүн музыканы республика 60 бырыһыан оскуолатыгар итиэннэ 97 бырыһыан уһуйааныгар дириҥэтэн үөрэтэллэр. Быйылгы уларыйыыбыт диэн ити Айсен Сергеевич Николаев туох диэн эттэ. Бу музыка биир направлениелаах буоллаҕына хореографияны киллэрэн биэрин диэн. Инньэнэн бу билиҥҥи ити музыкальная семья диэн конкурспутар уже үҥкүүһүт дьоннор киирдилэр уонна тугу центрынан ити музыка то хореографическое училище, хореографическая школа киллэрэн биэрдибит. Кинилэр центр буолаллар. Горнай улууһун Одунутугар күн бытархайа Туллукчаана оҕо сайдар киинэ, оҕо образцовай күлүмчээнэ уонна Күбэйэ ансаамбыллар өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин бэлиэтиир. Одунум үҥкүүлүүр түһүлгэтэ дьоллоох дьоро чааһа сылаас истиҥ иэйиилээх үрдүк таһымнаахтык ааста. Салайааччылар сатабыллаах толкуйдарынан тобулан, ураты дьоҕурдарыгар чочуллан туруоруллубут үс чаастан турар композицияны көрдөрдүлэр. Үбүлүөйдээх күн улуус дьаһалтатын, үөрэх, культура управлениеларын араас кэмҥэ ансаамбылга дьарыктаммыт выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэ бастыҥын иһиттилэр, наҕараадалары туттулар. Билиҥҥи бириэмэ тохсус выпуһум билигин үҥкүүлүү сылдьар. Оттон бу бу сылга уже тохсус выпуск бүтэр. Онтон уже кырачаанда орто группалар уже кинилэр онус онус выпусктар буолаллар. 30 сыл диэтэххэ төндөбөн уһун сыл буоллаа дии. Ол гынан баран хайдах эрэ ити кэрчик миэхэ олох кылгас баайтык барда дии саныыбын. Үмүк күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. Мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаатылар, ол аата хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин араас гирлянданан, харыйаннан симээн киэргэтэр уонна Саҥа дьыллааҕы уопсайынан сүпсүлгэн саҕаланар буоллаҕа дии. Дьэ, бу кэмҥэ ордук болҕомтолоох буолуохха наада тоҕо диэтэххэ, баһаар үөскүөн сөп диэн куттал баар уонна ону сэрэтэр үлэ эмиэ сүбүгэр кэмигэр ыытыллан саҕалыыр уонна бу ааһан эрэр сылга баһаары сэрэтэр үлэ хайдах бардай, упсанан Сахабыт сиригэр баһаар туруга хайдаҕый, ол туһунан биһиги сиһилии бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа начальнига Руслан Захарович Босиков ыалдьыттыыр. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдынан Руслан Захарович. Онтон көрөөччүлэрбитигэр баһаары утары үлэ үлэни билиһиннэриэххэ хайдах ыытылларый уонна бу сыл саҕаланыаҕыттан төһө баһаар бэлиэтэннэй? То бу сыл саҕаланыаҕыттан хаҕа сирин үрдүнэн тыһыынча сэттэ алтан баһаар билиэтинэн турар. Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ сэттэ сыл айаҕас бырыһынынан кыра. Уграманан хомойуоҕу иһин быйыл бу уокка киһи олоҕо былдьаныыта, трамбата үрдээн турар. Төһүүрүн биричиинэтинэн буолар бу уоттан уоту ыһыыһа туттуу, адьаммыт бытовой оборудованиелары туһаныы буолар. Үксэ бу баһаарбыт улахан аҥара дьон олорор дьиэтигэр буолар диэххэ сөп. Уонна бу бүтэһик кэмнэргэ бу дьон гарааһыгар, баанньыгар эмиэ элбэх баһаардар билиэтиннилэллэр. Быйыл уонна ити улахан этээстээх дьиэлэргэ элбэхтэ буолла быһыылаах. Чэ, холобура бу соторутааҕыта ити бары даҕаны көрөн, айманан ааспыппыт чэ, Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр буолбут баһаарга. Онно биир били баһаарынай үлэтэ инник улахан этээстээх дьиэлэргэ атыннык ыытыллар буоллаҕа. То холор биһи бу хакерин баһаарына улууспата үксүн жилой секторга баһаар херетии үлэтин ыытабыт. Онтон бу улахан тэрилтэ дьиэлэригэр холобур баһаар хуох буолуутун херетиин үлэтин буолла государственный пожарный надзор диэн ыытар. Кини араас причинелери булан холобура нарушениелар бар буолуохтарына предписание таһаарар, административный штраф түһэриһинэп вплоть до уголовной ответственности. Биһи то бу инструктордарбыт билиҥҥи туругунан бу хаҥа дьыл булаар турар кэмигэр билигин биһи операция ыыта сылдьабыт, профилактическая операция. Бу операция иһинэн бу тэрилтэлэргэ херетии үлэтин ыытабыт, холобура новогодняя елка диэн херетии үлэтин ыытабыт, онно таһынан жилой секторга эмиэ херетии үлэтин. Онтон бу баһаары аҕыйатар инниттэн ханнык саҥа хайысхалары туһунан киллэрэн үлэлиигитий? Биһи буоллаҕына биһигэ олорбоппут, турбаппыт диэххэ сөп. Һылын аайы буолла биһи бэйэбит инструкторбутун стимуллуур ыһылдан хоруктан конкурстары ыытабыт. Ол иһинэн холор быйыл буоллаҕына бас һыл түмүгүнэн биһи буоллаҕына кыйылаах инструктордарбытын Красноярскай областка противопожарная службаҕа ыытаммыт опыт астаһаннарбыппыт. Биһи үлэһиттэрбит диэн онно дьахадик үөрэн көтөн кэлэн кэпсээбиттэрэ элбэх баҕайы туох тематическай бу памяткалары листовкалары аҕалтаабыттара тон опыт астаһыыта буоллаа дии биһи бэйэбит үлэбитин кэпсиибит кинилэр бээлэр үлэлэрин кэпсииллэр ону иһэринэн биһиги эмиэ бу быйыл кэлэр сылга бу атастаспытын биһи бэйэбит үлэбитигэр киллэриэхпитин баҕарабыт. Онтон бу сотору кэминэн иккис төгүлүн практическая конференция буолаары турар эбит. Ол туһунан кэпсиэх. Практическая конференция буолбута иккис төгүлүн. Буолан ааспыта. Буолан ааспыта. Дьэ, ол туһунан кэпсиэххэ түмүктэрин. Кулун тутарга буолан ааспыта. Би онно бу биһи бэйэбит инструктордарбыт, руководителлэрбит бу хас бары оройуонтан бара кэлбиттэрэ. Ону таһынан хаста алты субъектан Российской Федерация субъектарыттан кэлэн кыттыын ылбыттара. Красноярский крайтан. Красноярский крайтан, Камчаткаттан, Владивостоктан, Сахалинтан, Амурская областан кэлтилээбиттэрэ биһи коллегаларбыт. Ата билигин хас биирдии дьиэҕэ ти харыйа туруоруу, дьиэни киэргэтии сүпсүлгэнэ саҕаланна дии буола тураллар. Маныаха туох диэн этиэтигитий холобура харыйаны истиэнэттэн 2 метрэ ыраах туруоруохтааххын игин диэн баар дии. Оттон барыта быраабылалаах буолар. Харыйаны 2 метрэттэн истиэнэттэн тэйиччи туруохтаах. Холобура араана умайар туохтары баатаннан иин холор киргетеллер киргети хоккунаада. Онно то биһи бу то дьон хергебит боллаана обычно били штора гирлянда йыллар ини итини эме бобуллар диэххэ штора штора туох материал горючий материал холор араас буолуон сөп ол иһин боллаана иннеме ыйа хокканаата диэн. Оттон ити бэйэтэ уоттаах бэйэтэ уоттаах күөстээх бэйэтэ гирляндалаах эрдэттэн оннук оҥоһуллубут харыйалары атыылыыллар. Холобура ити өттүгэр бирибиккэ иһин барар дуу ити харыйа уксаны бу баһары үөскэтиэн сөп иҥин диэн туоҕун То обязательно порядке болар холобура туох бар билин атыыланар харыйаларбыт имир холобура сертификат соответствие бар болар оттон көрөн ылыахха холобура этэргылы ол рыноктан да ылар буоллахха эбэһээт ол сертификаты көрдөһүөххэ наада. Ол ата атыылыыр дьону эһиги бирибеккелиигит? Это государственный пожарный надзор бирибеккелиир. Туспа надзор буллаҕа дии. Дьэ уонна то ити хаҥа дьыллааҕы туохтартан инник кыратык тэйэ түһэммит бүгүн биһиги сурунаал туһунан билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу үлэ сылыгар эһиги бу баһаарынай чаастар, туруу үлэһиттэрин тустарынан билиһиннэрэр наһаа үчүгэй сурунаал таһаарар эбиккит дьэ. Бу манна туох-туох кэпсэнэрий бу сурунаал иһигэр? Бу сурунаалбыт бу быйыл иккис сылын тахсар. Бу холобура былырыын таһааран хаалааппыт манна түөттэриттэ кыттыһан таһаарабыт. Министерство по делам ГОЧС, баһаарна служба, служба спасения уонна Саха нефтегазбыт кыттыһар. Ата бу журналга биһи бэйэбит үлэбитин көрдөрөбүт, холор биһи бэйэбит үлэһиттэрбит олохторун дьаһахтарын көрдөрөбүт, ким туох дьарыктааҕын, тугулэлиирин, холор хырдатабыт диэххэ сөп. Ону таһынан биһи бу баһаарна службалар биһи бэйэбит баһаартан уот эһэрэтэр үлэбитин эмиэ уонна кэпсиибит, көрдөрөбүт диэххэ сөп. Бу журналбытын биһи баллаҕана туох полярные авиалинии туохтар самолеттарыгар холобур угабыт босхо түҥэтэбит диэххэ сөп. Тираһа 1200. Это эссе бу улаатыннарыахпытын баарабыт. Квартал аайы тахсар. Биирдэ бу төрдүс номер быйыл ахсыс нүөмэр диэххэ сөп, былырыыҥҥыттан хаалан ахсыс нүөмэр тахсар. Сеп, Руслан Захарович, улахан махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, уонаттан сыллата техногеннай баһаардар аҕыйыы турдуннар диэни сүрэхтэн баҕарабыт уонна дьоммут-сэргэбит этэҥҥэ бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктары ыйдары ааһыахтара диэн эрэл санаабыт уостубат. Махтал буолуохтун. Тиһилээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа күн биэриибитигэр Оҕо сааһым харыйата диэн сылын ахсын тахсар рубрикабыт эмиэ саҕаланар. Манна биллэр-көстөр дьоҥҥо үтүө холобур буолар дьоммут эһиэхэ баҕа санааларын итиэннэ оҕо эрдэҕинээҕи кэрэ кэмнэрин саныыллар. Бүгүн киинэ уонна театр артыыһа Гаврил Минкяров бэйэтин оҕо сааһын саҥа дьылын саныыр уонна баҕа санаатын тириэрдэр. Хаамайдаан хаалбыт хаҥа дьылларым тоҕуһун сэттэ уонна тоҕуһун аҕыс сыл эбит. Тоҕо этэххэ буоллаҕына маҥнайгы кылааска киирэр сылбар уонна иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына кэннэригэр Саҥа дьыл буолбут. Кулуупка представление бүппүтүн кэнниттэн чай бары эһээ дьылы Дед Мороһу ыҥырыахха инньэ буолар дии. Ону дьэ бу ылбыт эргэрдэ, көрүйдэ уонна Саҥа дьылы көрсөбүттэн. Онно улана бытыктаах оҕонньор сиэнин Харчаананы уонна өссө кыракый оҕону иһитэн таххара. Онно тоҕуон эттэ диэн суруктаах тыынча тоҕус тоҕуон Ол мин буолбутум. Ол хылаайа буллаана маҥнайгы кылаас оҕолору эбэтэр детсадка маҥнайгы кылааска киирээри сылдьар оҕолору оҥороллоро тэнэринэ Ону ол тоҕоон эттэ сылга мин буолбутум, онтон эһиилигэр буоллаана тоҕо эрэ эмиэ миигин оҥорбуттара. Ол иһин тоҕоон эттэ уонна тоҕоон аҕыс ханна эрэ иккиэн биир хаҥа дьыл курдук өйдөбүл хаалан хаалбыттар миэхэ. Ну, били хынаҕа таххыыларбыттан эмиэ маҥнайгы ырыылар буолла дии. Ол иһин ханна эрэ үчүгэй өйдөнөн хаалбыт кыһыл таҥастаах Онно уонна мишураннан 1990 эттэ, 98 диэн суруктаах сыанаа таххан хоһоон ааҕан, онтон эһиилигэр ол 98 буоларыгар мин кырдьан турар буолуом бу. Оҕонньор буолан турабын уонна 98 сыл эмиэ мин онньубун. Эриккэ спатиханнар өйдөбүлбэр хаалбыт. Өйдөөх ырахан ыйытык. Хаттан бастакы бэлэх олох кыра артахана иһин биир буолбут да. Ону Биир дьон кэпсээннэн эрэ өйдүөххэ сөп буолуо. Бэйэм хубу диэн өйдөөбөппүн. Гынан биһи ана хаама үөрүүлээх бырааһынньыкка Дед Морозтан бэлэх уоннык мөһөөччүккэ буолааччы. Мөһөөччүккэ, кыракый мөһөөччүккэ эн аатыҥ сурулла сылдьар. Уонна дьэ ол иһигэр яблоко, араас кэмпиэт, шоколад, киндер баар буоллаан олох үөрүү буолар. Биир оннук минньигэс бэлэхтэр буолааччылар билигин дьэ ити Манила оонньуурдар биэрдэххинэ биирдэ астыналлар оҕолор. Ити этэн аһардым дии хаҥа дьыл буолбутум диэн. Оннуттан өйдөөн хаалбыт маскарадтарбыттан Это бэйэм өйдөөппүн, хаартысканан өйдүүбүн, мушкетер буолбут эбиппин. Это бэйэҕэ маскарады бэйэҥ оҥороон. Төрөппүттэргин кытта бэйэҥ оҥороон. Онно арыы улахан кылаастарга тиийбитим кэнниттэн убайым оҥорон биэрэр буолбута. Аҕам бииргэ төрөөбүт быраата. Ону сүрдээх олох хэтинни бүтүүтүттэн хаҕалаан биир маасканы оҥорон хаҕалаабыта. Индиис буолбутум. Ол арыы улахан кылаастарга бэһис туу, алтыс туйун кылааска буолуо. Билигин хини өйбөр хаалбыт эбит. Ону дьэ киэһэ аайы киниэхэ тиийэр этим, онно иккиэн оҥорор этибит ол маасканы. Онтон мантан көтөрдөр түүлэрин була-булабыт эҥин сыһыара-сыһыарабыт, араас маннык туохтарын оҥоро-оҥоробут. Ол иһин өйбөр хаалан хаалбыт өрө оҥоһуллубут буолан, индиис буолан турардаах. Кэлэр сылга күндү Саха сирин олохтоохторугар бэйэм культура эйгэтигэр үлэлиир киһи буоларым быһыытынан саха культуратын, саха тылын-өһүн, фольклорун, олоҥхотун өйөөммүн пропагандалыыр киһи буоларым быһыытынан саха тылын умнумаҥ, саха культуратын оҕолоргутугар тиэрдиҥ, үөрэтиҥ, саха театрын, олоҥхо театрын, НВК каналын көрүҥ, оҕолоргутугар көрдөрүҥ, сахалыы тыыннаах буолуҥ, саха буолан сандаарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ диэн этиэм этэ. Саҥа дьыллааҕы тэрээһиҥҥэ тугу кэтэргин билбэккин, оччотугар Арина таҥас уларсар кииҥҥэ тиийэн, бэйэҥ сөбүлүүр таҥаскын уларыс. Салгыы Ньукулай Сүөдэров кэпсиир. Туймаада хочотун хабыллар хабар тутугар Октябрьскай аатынан уулусса 16 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр Арина таҥас уларсар салон үлэлии турар. Таҥас сап эгэлгэтэ дьэ чахчы манна баар. Сиэр быһыытынан биирдэ кэтиллэр таҥаһы уларсыклаллар. Холобура, биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ араас күрэххэ кыттаары көстүүмнэри уонна үгүһүн Саҥа дьыллааҕы маасканы. Бу оруннаах, иккистээн кэтиллибэт таҥаска ороскуотурбат курдук табыгастаах ньыма. Дьокуускай олохтооҕо Любовь Копырина кыыһа Саҥа дьыллааҕы куонкурска кыттарыгар Аринаттан таҥас уларсар. Биһиги бу Арина прокаты олох үчүгэйдик улаханнык сөбүлээн сылдьабыт. Туохха хас бырааһынньык мероприятие айыттан манна кэлэн улас таҥас улассарбытыгар наһаа үчүгэй. Билигин бу холобура бу конкурска бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна арааһынай уопсайынан мероприятияларга уонна фотосессияларга манна киһи ханнык баҕарар сөбүлээбит таҥаһын булан ылан кэтэр эбит. Манна улахан да киһиэхэ, оҕолорго даҕаны арааһынай таҥас барыта баар. Манна үчүгэй кыргыттар киһиэхэ туох баара наадыйбыт таҥастаргын, ол киэргэллэри, атах таҥаһын барытын булан биэрэллэр. Наһаа сөбүлээн сылдьабыт биһиги манна. Саҥа дьыл, саҥа дьыл, саҥа дьыл кэллэ. Үөрэ-дөдө көсөҕүм саҥа дьылбытын. Хей, Кырачаан Луиза бу Арина прокаттан уларсан Хаарчаана мааскатын кэтэн номнуо конкурска ситиһиилээхтик кытта оҕуста. Манна араас дьүһүннээх көстүүм барыта баар. Күн сирин көрбүт төгүрүк сыллара эрэ буолбут кырачааннарга кытта таҥастаахтар. Саҥа дьыллааҕы мааскалар киирэ тураллар, кыралыын да, улаханныын да оскуола, уһуйаан утренниктарыгар, үлэҕит бырааһынньыгар тугу кэтэргитин хайаан да булуоххут. Биһиги хас сыл аайы прокаппытын элбэтэммит, таҥастарбытын, көстүүмнэрбитин элбэтэммит, саҥардаммыт, хаҥа дьылга бэлэммит. Билигин символ года дракон хола кэлэн иһэр. Онно биһиги элбэх дракон көстүүмнэринэн клиеннарбытын таҕыннарабыт. Оҕолорго бар, улахан ростовой кукла бар. Уонна дьиэ кэргэнинэн манна таҕыннан бараллар. Холобура эр дьоҥҥо көстүүмнэр, маамаларга платьялар, уонна маскарад арааһа. Дьоттон бу тугу тигэ олороҕуна биһиэхэ баалсардатара. Мин буоллаҕына саҥа дьыллааҕы оҕо костюмун оҥоролоробун. Бу буоллаҕына хотугулуу таҥас оҕо костюма. Детсад уонна начальный класс оскуолатын оскуола оҕотун таҥаһа. Бу курдук үгүс таҥас бэйэ тигиитэ. Саҥа дьыллааҕы үчүгэй хаачыстыбалаах, кэрэ көстүүлээх ураты таҥастары Аринаттан уларсарга тиэтэйиҥ. Хас күн ахсын эһигини сарсыарда уонтан киэһэ сэттэ чааска диэри Октябрьскай аатынан уулусса 16 дробь 2 нөмірдээх дьиэтигэр күүтэллэр. Прокат костюмов «Арина» поздравляет с наступающим новым 2024 годом! Мы украсим ваше торжество, семейные праздники яркими и красивыми костюмами. Прокат костюмов «Арина». Праздник в каждый дом. Саҥа дьыл аптаах, алыптаах түгэнэ буолара олох аҕыйах күн хаалла. Онтон дьэ, Саҥа дьыл уһун өрөбүллэригэр үгүс дьон тупсаҕай быһыылаах дьиэҕэ-уокка сынньаныан баҕарар буолуохтаах. Бу чааска биһиги Орто дойду экопарк отель өҥөлөрүн туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Орто дойду экопарк отель менеджера Александра Ануфриева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда, Александра. Дьэ, Саҥа дьыл чугаһаата уонна оттон үксүн бу дьиэ кэргэттэр, эдэр дьоннор биир дьиэни арендаҕа ылан баран, куортамҥа ылан баран, наһаа үчүгэйдик бэйэбит ас тэринэн иҥин Саҥа дьыллыахпытын иҥин баҕарабыт, бу бырааһынньыгы сүөхпүтүн баҕарабыт. Онуоха эһиэхэ хайдах дьиэлэр баалларый? Сыданым болсун сүгүдэ биһиэхэ экопарк комплекспыт үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Биһиэхэ Саҥа дьыл хаҕына диэн специальная репетиция курдук домиктар арендана тураллар. Скидка бөҕөтө буола турар диэххэ сөп. Сумматыттан 30% скидка домикка көрүллэр. Хэтэ көрүн домиктардаахпыт. Онон таһынан өссө баанньыкка 50% скидка көрүллэн турар. Дьиэ. Өссө баанньыктааххыт Өссө баанньыктаахпыт. Баанньык туспа турар буллаачы дьиэлэр. Баанньыктан аһаа дьиэ кэннитигэр туспа турар. Биир биир киһи 2 час киирэн, это алта киһи киириэн син 2 чааһы быһа киирэн хинна. Ол аата дьиэни ылар буоллахпытына бу баанньык өҥөтө эмиэ киирэ сылдьар да? Киирэ сылдьар. Домиктар, домик ылбыт дьоннор бэйэн бырыһан скидка киирэллэр. Бэйэн бырыһан скидка диэ. Улахан чэпчэтиибитчигэ дьик. Оннук эбитти. Дьэ, онтон дьиэлэрбит тустарынан сиһилии кэпсиэххэ. Хэттэ дьиэ бар диэтин дии. Хэттэ көрүн дьиэ бар, атын-атын стиллээх. Ким баҕарбытынан онох киирэн син бэс киһиттэн максимальный аҕыс киһилээх ханнык диэн, онтон элбэх булахтарына чугас-чугас турар домиктар алаллар. Онтон аҕыс киһи буолан тиийдибит. Дьиэбит иһигэр арай биир эрэ орун турар буолуон сөп буолааччы. Холобура, Дьокуускай куоракка оннук буолааччы. Эһиэхэ хайдаҕый? Биһиэхэ былаана киһиттэн тутулуктаах булар. Аҕыс киһи бар булана аҕыс оронноох, биэс оронноох, домик барыта благоустроенные. Аны тиэн ас астаныахтарын син, төрөөбүт күнүүлэригэр игин Wi-Fi игин диска барыта гаражка тиийэ бар. Шашлык тыахтарын баарын бахтарына мангальный зона эмиэ сууммалтыгар киирэр. Гараж ити дьиэ аайы бар да? Гараж дьиэ аайы буолбатах, миэстэлээх уопсай эрдэттэн эриэннэр менеджери кытта кэпсэтэхтэринэ миэстэ баар диэннэр онно ууран биэрэллэр. Төлөбүрүгэр киирэ сылдьар да? Төлөбүрэ туспа буолар. Седан диэн массыына уонна джип диэн массыына диэн араарабыт. Джипка булаана 9 мөһөөх, седанга булаана 8 мөһөөх суткаҕа буолар. Онтон таһынан баппатахтарга Наташкалар диэн бааллар автоодеяло. Онтон дьэ, дьиэ кэргэнинэн бу бириэмэлэрин олус туһалаахтык атаарыан баҕалаах дьиэ кэргэттэр элбэхтэр дии оҕолоох ыал. Манна оҕолорго анаан бу дьиэ иһигэр туох оонньуулар, оонньуурдар бааллар? Оонньуу диэтэхпитинэ, биһиэхэ домиктарга настольные игры диэннэр бааллар, семьянан олороннор оонньууллар, аһаабыттарын кэнниттэн. Эбэтэр же телевизор бар, смарт-телевизор, Wi-Fi им барыта бар. Ону таһынан таһырдьа горка бар, площадка бар, онно тахханар оонньуохтарын син. Онно домиктарга эбээлэригэр онно олорон оонньуохтарын син. Онтон билиҥҥи туругунан бу эһиги дьиэҕитигэр уоппутугар сынньана барарга миэстэ баар дуу, холобура уһун өрөбүллэр булаар тураллар дии саҥа дьыллааҕы. Олох киһи арыйдаан туох туһук булан хаалааччы. Саҥа дьылга буллаҕына икки сутканан бэриллэр домиктар. Минимальный пороктон саҕалаан менеджер кытта эрээн билсиэхтэрин син. Онтон онно тиийбит дьоннор бу дьиэҕэ сынньалаҥтан ураты өссө тугунан дьарыктаныахтарын сөбүй? Специальная программа оҥорбуппут Саҥа дьылга диэн икки суткаттан иккилии суткалаллар булаа дии. Ол сумматыгар киирэр Дед Мороз, Хаарчаана, онно же салют эмиэ киирэр. Онтон тамада? Ведущий ыллахтарына киирэр аһаа ведущий туспа хакаастыктарынан. Онтон ас үөл өттүгэр хайдах ити? Ас үөл өттүгэр былаана ресторантан заказывать могут. Уонна да онно же бээлэрэ астаан кэлиэхтэрин син домикка туох барыта баар астыырга плитка бар, микроволновка, холодильникка тиийэ бар. Онно же повардарга дополнительно эмиэ тугар астыдахтарын баҕарар булахтарына кэсэтиэхтэрин син. Ити ресторан диэтин дии рестораҥҥыт туһунан кэпсиэн да холобура элбэх бу үлэ тэрилтэ коллектив бары бараргар элбэх дьонноох тэрилтэлэр холобура эһиги рестораҥҥытыгар баран эмиэ саҥа дьыллыахтарын бириэмэлэрин таарыахтарын сөп буоллаҕа дии итиннэ үлэ хайдах барарый хайдах үлэлиигитий? Саҥа дьылга былаана бу корпоративка баҕалаах баҕарар дьоннорго свободнай даталар, конечно же, бааллар. Менеджергэ эрийэн также билсиэхтэрин син. Ара семейный киһи кэлэн аһыан баҕар былаана эмиэ эдэттэн броньнаан онно менюну ыыталлар. Бачча хума дииллэр, ведущайдаах баҕараллар дуоһуктар диэн эмиэ баар. Аны уже залбыт былаана үс көрүҥҥэ арахсар. Кара зал, камелек, вип-зал, бэбиэс киһи ханна киирэр, также большой залга аҕуһун киһи ханна киирэр. Сөп. Дьэ, онон Орто дойду экопарк отельга саҥа дьыллааҕы саамай үчүгэй кэмҥитин бэһиэлэйдик, дуоһуйа таарыҥ диэн ыҥырабыт. Покровскай тракт 490 километр Хаҥалас улууһугар баар уонна төлөпүөннэрэ 8 914 2 711 227. Күндү ыалдьыппыт Александра улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн биһиэхэ билиһиннэрбиккэр уонна дьэ саҥа дьыллааҕы доҕоттордуун көрсүһүүнү, аймахтардыын көрсүһүүнү ханна ыларбытын дьэ биллибит диэн Онну көрөөччүлэрбит эмиэ билбит буолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит ыраах арахсыман биһиги сотору кэминэн холбонуохпут. Сырдык санаа арыалланан, кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн, саҥа үүммүт чааһынан, саҥа үүммүт сарсыарданан бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэлии турар. Хаҥа чааска үктэннибит бука барыгытыгар өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 19 күнэ ханыы күн буолар. Онтон бүгүн кыһыҥҥы Ньукуолун күнүн бэлиэтиибит. Ол аата бүгүн тымныйдаҕына сайыммыт өлгөм үүнүүгэ диэн урут-уруккаттан биһиги өбүгэлэрбит билгэлииллэр эбит. Саҥа сылга үктэнэрбит баара-суоҕа уонтан таххар күн хаалла дии, 12 күн быһалаах. Уопсайынан аныгыскы эрэ нэдиэлэ өрөбүлүгэр биһиги дьэ бу 2023 сылбытын түмүктүөхпүт, кэккэ түмүктэри оҥостон эрэр буолуохтааххыт. Бу сылга дьэ мин тугу ситистим, туох бэлиэ түгэннэр буоллуларый уонна бу кэлэр 2024 сылга мин тугу ситиһиэхтээхпиний диэн эрдэттэн былаанныы сылдьар буолуохтааххыт уонна ити өттүгэр норуоттан кэлбит араас үгэстэр даҕаны элбэхтэр. Уонна дьэ бу күннэргэ саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн бөҕөтө буола турар буолуохтаах. Оннук буоллаҕа дии, аты эргиэн киинигэр бу чугас дьонноругар бэлэх ылаары уонна аптаах, алыптаах түүн чугас дьонугар бэлэх биэрээри, уунаары билигин дьэ сүпсүлгэн буолбут, саҕаламмыт буолуохтаах. Онон оттон эһиги бириэмэҕитин бу халтай бараабат туһуттан эрдэттэн бэлэмнэнэн бу аптаах, алыптаах түүнү олус наҕыллык уонна холкутук көрсөргө көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Дьэ уонна маҕаһыыннары кэрийэ бүгүн барабыт туу, хуох туу, таһдьа төһө тымныыный, автобуһунан барабыт туу, таксига каастыыбыт туу диэн элбэхтэ ити ыйытыыларга кэлэр буолуохтааххыт. Дьэ оччотугар бу түгэҥҥэ болҕойуҥ, халлаан туруга тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 39 итиэннэ сорох сиринэн 4,5 градус тымныы буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 4,2 күнүһүн 4,7, соҕуруу улуустарга 33-35, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 31-33, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, сорох сиринэн 4,4 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 32-35, Халыман Дигир улуустарыгар 30, онтон сорох сиринэн 44, Дьааҥыга 24, 37, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 13, онтон сорох сиринэн 31 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 4 итиэннэ 4-2 градус тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Ол курдук, бу Кыым хаһыакка чэпчэтиилээх сурутуу туһунан кэпсэтиэхпит, итиэннэ оҕо литературатыгар күрэс буолан ааста, ол түмүгүн эмиэ билиэхпит. Дьэ, бу быйылгы аан бастакы бириэмийэни ким ылбытын сотору кэминэн билиэхпит, кыайыылааҕы кытта көрсүөхпүт. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, билигин бу чааска республикабит сүрүн сонуннарын истэбит. Дорооболорун эфирге соннары көрөҕүт. 11 ый түмүгүнэн Саха сиригэр 11 тыһыынчаттан тахса буруйу кэһии таҕыста. Ол түмүгэр сүүстэн тахса киһи суорума суолланна. Саха сирин прокуратурата Хүрбэ үс улууска буруйу кэһии аччаабытын, оттон 13 куоракка оройуоҥҥа төттөрүтү элбээбитин иһитиннэрэр. Аҥаардас киин куоракка уопсайа 6 тыһыынчаттан тахса сокуону кэһии тахсыбытын ис дьыала үлэһиттэрэ бэлиэтээбиттэр. Халааһын, түөкүннээһин элбээбитин, ол иһигэр интернет, телефон нөҥүө уурунуу харчыны уоруу элбээбитин тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Саха сиригэр бүтүн Россиятааҕы Олимпиада кыайыылаахтарыгар 500 500 тыһыынчаны биэриэхтэрэ. Оттон миэстэлэспиттэргэ сүүстүү тыһыынчаны төлүөхтэрэ диэн Ил Дархан ыйааҕар суруллар. Саха сирин инники эрэллэрэ кыахтарын толору арыйалларыгар анаан, итиэннэ республика чиэһин дьоһуннук көмүскээбит үөрэнээччилэргэ анал бириэмийэни олохтуур туһунан быһаарыныы ылыннын диэн Айсен Николаев эттэ. Дьокуускай биир оскуолатыгар эбэҥки тылын үөрэтэр анал экспериментальнай бөлөҕү арыйар былааннаахтар. Бу туһунан хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын үөрэтэр учууталлар съезтэригэр иһитиннэрдилэр. Төрөөбүт тылы үөрэтэр анал бөлөҕү киин куорат Хүрбалтыс нүөмэрдээх оскуолатыгар арыйыахха диэн этии киирдэ. Ону сэргэ учууталлар аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларын үөрэтиигэ үгүс көрүүлэрин үллэһиннилэр. Ол иһигэр көһө сылдьар оскуола анал үөрэхтээх үлэһит боппуруоһун көрдүлэр. Сыана бэлитикэтин судаарственнай кэмитиэтэ кэлэр сылга коммунальнай өҥө иһин сыана төһө үрдүүрүн иһитиннэрдэ. Сыл иккис аҥаарыттан коммунальнай өҥө тарыыба ортотунан 9,5 бырыһыан улаатыа. Чуолаан газ 11,2, уот 8,9, тымныы уу 7,3, сылааһынан хааччыйыы уонна итии уу 9 бырыһыан улаатыа диэн кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ иһитиннэрдэ. Сыана дойду экономикатыттан санкция содулуттан уматык сыаната үрдээбитин кытта сибээстээх диэн кэмитиэккэ эбэн эттилэр. Биэһэн сылтан ордук бииргэ олорбут ытык ыаллары киин куоракка чиэстээтилэр. Өр сыллар тухары бэйэ-бэйэни өйдөһөн, тапталларын харыстаан кэлбит мааны ыаллар туһунан кэпсиир Кыһыл көмүс дьиэ кэргэн диэн кинигэ ахсыс таһаарыыта күн сирин көрдө. Саҥа таһаарыыга үйэ аҥара уонна онтон ордук кэм устата эн-мин дэһэн бииргэ олорбут сүүстэн тахса ытык ыал туһунан матырыйаалы суруйан киллэрдилэр. Санатар буоллахха, маннык бастакы кинигэ 2008 сыллаахха ЗАГСа управлениетын көҕүлээһининэн бэчээттэммитэ. Хомуурунньук тута элбэх киһи биһирэбилин ылан, бу кэм устата республика 800-тэн тахса ытык-мааны ыалын аата бу кинигэҕэ киирдэ. Бу кинигэҕиттэн киирбит уһуннук олорбут ыаллар бары дьоллоох ыаллар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр оттон биэһантан элбэх сыл бииргэ олордохтор дии. Элбэх оҕолоохтор, оҕолорун сөпкө ииппиттэр. Оннуттан үлэни өрө тутан республика сайдыыта элбэх кылааты киллэрбит дьоннор буолаллар. Онон кинилэр бары убаастабылынан туһаналлар. Саха сириттэн аан бастакынан үлэ геройун аатын сүкпүт учуутал, кыраайы үөрэтээччи Петр Староватов быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Бүлүү куоратыгар быйыл кини сылын биллэрэн үтүө киһи аатын үйэтитэр, кэнчээри ыччакка тиэрдэр сыаллаах тэрээһиннэри сыл устата ыыттылар. Элбэх дьону иитэн-үөрэтэн үрдүккэ кынаттаабыт Петр Староватов аатынан түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кини олоҕун, үлэтин сырдатар кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу кинигэ Петр Хрисантович Староватов туһунан биһиги национальнай архивпытыгар ууруллаһытар архивнай докумуоннарга олоҕуран таҕыста. Бу кинигэни таһаарааччы национальнай архив уонна Бүлүү улууһун дьаһалтата биһиги куораппыт салалтата уонна Петр Хрисантович Староватов аатын сүгэр Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музей. Үүммүт күн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэригэр болҕойуохха уонна бу этиллэр сүбэлэри тускутугар туһанаҥҥыт, олоххутугар киллэрэҥҥит, олус диэн эрэллээхтик, эрчимнээхтик бу күнү атаараргытыгар баҕарабыт. Хой, саҥа күҥҥэ элбэҕи эрэннэрэр ураты билсиһиилэр күүтэллэр. Күн икки саҥарыгар өр кэмҥэ көһөрөн испиккин саҕалаа. Бүгүн ньоҕойдостоххуна элбэҕи ситиһиэҥ. Оҕус, Суолталаах, кэскиллээх санаалар киирдэхтэринэ тута олоххо киллэрэргэ дьулус. Күн саҥата үлэҕэ, саҥа саҕалааһыҥҥа табыгастаах. Киэһэни холкутук атаар. Игирэлэр, ыксаллаах түгэҥҥэ холку майгыгын ыһыктыбатаххына сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Урукку доҕотторуҥ сүбэлэрэ-амалара туһалаах буолуохтара. Арак, хас да дьыаланы тэҥҥэ ылсыаҥ, ким эрэ сыыһатын көннөрөргө үлэлэһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһыыга, доҕоттордуун көрсүһүүгэ күн икки саҥара ордук көдьүүстээх. Хахай, быыс булан сынньан, барытыгар ураты көрүүлээх буол. Ахтыспыт дьоҥҥун кытта алтыһарга түгэн көстүөҕэ, ону мүччү тутума. Кыыс, күүстээх үлэҕэ барсар күнүүннэ. Хом санаалаах дьоҥҥо үтүөтүк сыһыннас. Бүгүн эн эрэ тоҥ сүрэҕи ириэрэр кыахтааххын. Үпкэ-харчыга сыһыаннаахха ис санааҥ этиитинэн салайтар. Ыйааһын. Киэҥник хардыылыырга үөрэн, сыалларгын үрдэт, бэйэҕин хааччахтаама. Дьаныырдаах буоллаххына эрэ кыаллыбаты кыайыаҥ, тапталлааххар элбэх бириэмэни анаа. Скорпион. Бүгүн эйигин кынаттыыр уонна өйүүр эрэ дьону кытта алтыс. Болҕомтолоох буол, түөкүттэр сабыдыалларыгар киирэн биэримэ. Охчут. Элбэх дьону кытта алтыһар үлэлээх охчуту табыллыы күүтэр. Саҥа саҕахтары арыйар билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, соһуччу айан дуоһуйууну аҕалыа. Чубуку. Бүгүн барыларын кытта уопсай тылы булар судургу. Билиини-көрүүнү хаҥатарга үчүгэй күн. Чугас дьоҥҥун долгутар ыйытыыларга хоруйдуоҥ, сүбэ-ама булуоҥ. Күрүлгэн. Тулалыыр дьоҥҥуттан кыаллыбаты ирдээмэ, өйдөспөт түгэннэртэн куотуммаккын. Күн икки саҥара таһаарыылаах буолар, уустук да үлэни ыгылыйбакка үмүрүтүөҥ. Балыктар, тиэтэйимэ. Күн саҥата холку, бу кэмҥэ эрдэ саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах. Күн икки саҥарыттан улам-улам тэтимирэн иһиэҕэ. Хорсун саҕалааһыннаргын ситиһэ арыаллыыр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, бастакы ханаалга сотору кэминэн Саха сирин туһунан «Жизнь своих» диэн биэриигэ кэпсиэхтэрэ. Биэрии икки таһаарын, биэриигэ икки таһаарыыны анаатылар. Бастакыта бу ахсынньы сүүрбэ төрдүс күнүгэр, иккиһэ кэлэр сыл тохсунньу ахсыс күнүгэр тахсыаҕа. Ол туһунан туризмы сайыннарыы агентствота кэпсээтэ. Ханатар эбит буоллахха, устар бөлөх республикаҕа ситиннигэ кэлэн үлэлээбитэ. Бастакы ханаал айар бөлөҕө Саха сирин кыһынын көрдөрөр баҕалаахтар. Биэриигэ саха норуотун култууратын, ол эбэтэр мас тардыһыы, национальнай музыкальнай инструменнар тустарынан кэпсиэхтэрэ уонна сандалы остуолбут аһын, үөлүн сырдатыахтара. Итиэннэ кыһыҥҥы алыбы бэлэхтиир саха чысхаанын кытта кэпсэтиилэри эмиэ сотору кэминэн бастакы ханаалга көрүөхпүт. Иккис сонуҥҥа киирэбит. Бэрдьигэстээххэ эдэр урбаанньыт Яна Данилова мини-зоо диэн ааттаах дьоҕус фермата арылынна. Яна 221 сыллаахха Горнай улууһун бизнес-стартап диэн урбаанньыт буолуо баҕалаах оҕолорго ыытар бырайыагар кыттан сайыҥҥы мини-зоопарка үлэлэтэн саҕалаабыта. Быйылгы саҥа бырайыага улуус гранын ылары ситиһэн сылы эргиччи үлэлэтэр кыахтаннылар. Дьоҕус фермаҕа черепахалартан саҕалаан итии сиргэ олохтоох көтөрдөр уонна да атын кыыллар бааллар. Дьиэ иккис этээһигэр оҕолору сынньатар анал миэстэлээҕэ сүрүн болҕомтону тардар олохтоохтор бэлиэтииллэр. Дьэ бу курдук биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр урбаан эйгэтигэр үлэлиир, хамсыыр, бэйэлэрин кылааттарын киллэрэр кэскиллээх эдэр ыччаппыт, оҕолорбут күнтэн күн элбээтэр элбээн иһэллэр. Итиэннэ бэйэ дьыалатын тэринэн бу курдук бэйэлэрин нэһилиэнньэлэригэр эмиэ үлэлии-хамсыы олороллоро олус диэн көдьүүстээх уонна хайҕаллаах буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Харчы иэстэбил киинэ саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар үгүс көрөөччүлэр бу киинэни көрөн баран араас санааҕа, араас түмүккэ кэлэллэр уонна сүрүнэ бу манна бэлиэтииллэрэ диэн олоххо баары уонна Бу билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх көдьүүстээх тиэмэни арыйан көрдөрбүккүт диэн бу киинэни устубут дьоҥҥо махтаналлар уонна хайдах маннык хаачыстыбалаахтык, маннык үчүгэй күүстээх сценарийдаах буолан тахсыбытын көрөннөр олус диэн үөрэ сөҕөллөр. Дьэ, ол сөхпүккүтүн олус үчүгэйдик суруйан, санааҕытын толору лоп-бааччы этэн эһиги бу QR экраҥҥа көстөр QR-кодка бэйэҕит камераҕытын даҕатаҥҥыт Телеграм Саха сериал ханаалыгар киирэҥҥит суруйан ыытын. Бастыҥ суруйууга биһиги ханаалбыт аатыттан бу саҥа дьыллааҕы аптаах алыптаах күҥҥэ түгэҥҥэ олус үчүгэй улахан да улахан телевизор бэлэх уунуохтара. Онон дьэ бу телевизоры ким сүүйэр эбитий, ким бу бастыҥ суруйууну, бэйэтин санаатын, сериалы ээ, киинэни көрөн баран ыыппыт көрөөччүгэ эйиэхэ бу курдук телевизор бэлэх уунуохтара. Манна көрөөччүлэрбит ыыппыттар харчы сериал туһунан конкурска санаабын телеграмҥа тута суруйабын, суруйан ыытабын дуо диэбит. Оннук күндү көрөөччүбүт эһиги бу QR-кодунан даҕатаҥҥыт телеграм-каналга киирэн санааҕытын суруйун. Күрэх ахсынньы 25 күнүгэр диэри буолуоҕа, болдьоҕо арыый да уһаата, онон өссө даҕаны бириэмэ баар. Кытаатаҥҥыт, эһиги киинэни көрөн бараҥҥыт, бэйэҕит санааҕытын олус үчүгэйдик толору суруйан ыытаргытын күүтэбит. Ким эрэ наһаа үчүгэй LG телевизор, дьэ көрүҥ эрэ, олус диэн улахан кээмэйдээх телевизор сүүйэн ылыаҕа уонна дьэ мантан ине Саха телевидениетин, саха сериалларын бу телевизор нөҥүө көрүөх. Онон дьэ кытаатын күндү көрөөччүлэр. Баара уоҕа санааҕытын эрэ хуруйаҕыт бу киинэни сөбүлээбиккит туу эбэтэр туох эмэ бэйэҕит кэккэ санааҕа кэлбит буоллаххытына баара уоҕа ону эрэ хуруйаҕыт оччоҕуна бу телевизоры сүүйэн ылыаххытын сөп. Оннук саҥа дьылга бэйэҕитигэр бэлэх оҥостуоххут. Онтон дьэ Саҥа биһиги салгыы дьыллааҕы барабыт. алып акция туһунан кэпсиибит. Ол курдук, үтүөнү оҥор бырайыакка Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туттардылар. Саҥа дьыл үүнэр аптаах түүнүгэр ама ханнык оҕо долгуйа баҕа санаата туоларын күүппэтэ буолуой. Ол курдук, ахсынньы төрдүс күнүттэн уон ахсыс күннэригэр диэри Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимин библиотечнай ресурсалары нэһилиэнньэҕэ тарҕатар отдел көҕүлээһининэн Саҥа дьыллааҕы алып диэн акция тэрилиннэ. Бу манна хас биирдии библиотека, ону таһынан функциональнай отделлар бары кыттыстылар. Оҕолорго анаан араас оонньуулар, минньигэс кэмпиэттэр, дьэрэкээн ойуулаах интэриэһинэй кинигэлэр хомулуннулар. Уопсайа тоҕус улахан дьааһык бэлэх буолла. Ахсынньы уон ахсыс күнүгэр бэлэхтэри үтүөнү оҥор бырайыак салайааччытыгар Петр Черкашиҥҥа туттардылар. Үтүөнү оҥор бырайыак биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр үгүс үтүө дьыаланан биллэр, кыһалҕалаах дьоҥҥо төһө кыалларынан көмөлөһөллөр. Бу бырайыак үлэтин араас социальнай ситимҥэ 25 тыһыынчаттан тахса киһи кэтиирэ эмиэ үгүһү этэр. Бу күннэргэ бэлэхтэри кыаммат дьиэ кэргэн оҕолоругар тиксэриэхтэрэ. Бу акцияны оҕолорго умнуллубат кэрэ түгэни бэлэхтээри баҕа санаа хайаан да туоларыгар итэҕэллэрин сүтэрбэттэрин туһугар тэрийдилэр. Отдел толору састаабын бу дьыл алтынньы ыйыттан үлэлээн саҕалаабыта. Кырачааннартан саҕалаан аҕам саастаах ытык дьоммутугар тиийэ барыларын ааҕыы дьикти кэрэ эйгэтигэр угуйар сыаллаах үгүс үлэни ыыттылар. Уопсайа 18 библиотека, үс библиотечнай пуун, ону таһынан функциональнай отдел үлэлиир. Ким да туора турбакка бары олус көхтөөхтүк кыттыспыттарын кэлэктиип киэн туттар уонна барыларыгар истиҥ махталын тиэрдэр. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэбитин ыытабыт, үтүмэн элбэх үөрүүлээх түгэннэри, үлэҕэ ситиһиини баҕарабыт, диэн Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимин библиотечнай ресурсалары нэһилиэнньэҕэ тарҕатар отдел үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Биһиги бу Делай добро проект чэрчитинэн челлендж добра диэн хас сылын аайы ыытар челленджпитигэр бүгүн биһиэхэ бу Дьокуускай куорат библиотекалара кыттыстылар. Үрдээх элбэх үчүгэй оҕолорго подарок, кинигэ бөҕөтө биэрдилэр. Онуттан биһи ыламмыт элбэх оҕолоох ыалларга, кыһалҕалаах ыалларга, оҕотох ийэлэргэ илдьэммит туттарыахпыт диэммит этиэхпитин уонна эрэннэриэхпитин баҕарабыт. Делай добро чэрчитинэн биһиги куорат библиотекалара Новогоднее чудо диэн акция оҥорбуппут. Манна 18 библиотека барыта кыттыста. Ол иһин холобур үөрэн-көтөн туран биһиги эмиэ дьону дьону, оҕолору, кырдьаҕас дьоннору, элбэх оҕолоох ыаллары санааларын көтөҕөн, саҥа дьылынан эҕэрдэлээн бу сэмэй бэлэхпитин уунуохпутун баҕарабыт. Быйыл буллаҕына биһи республикабыт физкультурное движение хамсааһын сүүс сылын бэлиэтиир. Онно метераҕараммыт быйыл сүүс добрый үтүө дьыаланы оҥоруохтаахпыт. Онтон бу бүгүн биһиги тоҕуһун бэһис үтүө дьыалабыт буолар. Хөп, онон түгэни туһанаммыт Дьокуускай куорат олохтоохторугар, үтүө санаалаахтарга, үрдүк толкуйдаахтарга иһини барыгытын ыҥырыахпыт этэ. Биһи акциябытыгар кыттын, үтүөнү оҥорун, үтүө үтүөнэн төнүөҕэ. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Саарын, күннээх дуоҕа. Вероника Степанова, эн суоххун. Петр Кулаковскай, бэйэҥ билэҕин. Ай Эн, таптал сурук. НВК Саха телеграм-ханаалыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Максим Дмитриев, Дьол. Ирена Файрушина, Күһүн. Куйаар уола уонна Сайдам. Святослав Эверстов, Күн оҕото. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ Кыым хаһыат сонуннарын уонна саҥа сурутуутун туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук Кыым хаһыат шеф-эрэдээктэрэ Альберт Капрынов. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын, Альберт. Онтон дьэ Кыым хаһыат сахалыы тылынан тахсар бу норуот хаһыата. Хаамай хаастаах кырдьаҕас хаһыат диэммит билэбит. Маныаха Кыым хаһыат бүгүҥҥү күннээххэ үлэтин-хамнаһын туһунан уонна кэлэр сылга былааннарын туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ. Отон үлэ-хамнас барбытын курдук бара турар. Күүстээх оттон сыл түмүктэнэ турар буолан туох да сүрдээх элбэх сүүрүү-көтүү, кэлии-барыы бөҕөтө буола турар. Материал бөҕөтө туох бөҕөтө тахса турар. То би хаамай хүрэн хоҥмут диэн бүгүн чэпчэтиилээх уруту хаамай бүтэһик нэдиэлэтэ үүннэ. Тылга китэ буолар. Онно холобур бу 2024 сыл бастакы аҥаарыгарын хаһыат сурутуоххун баҕарар буоллаххына, бу эрэ нэдиэлэ оспейдаан хуруттараҕын. Онтон уже кыйан хурутар кыаҕыҥ уох буолар буоллаҕа дии. Чэпчэтиилээх гынан. Аны туран буоллаҕына туох диэхпит урукку өттүгэр зонанан араарар этибит. Бастакы зона хыната диэн бу киин уонна илин эҥээр улуустарга бачча хыналаах диэн, иккис бөлөххө диэн Бүлүү хүнньүгэр хоту улуустарга арыччыгарга хыналаах буолар этэ. Быйыл оннук суох. Онон Бүлүү хүнньүлэрэ уонна хоту улуустар хуруталларыгар туох да барыта биир хынан хурутар буоллулар. Тэбистэҥҥэ ити наһаа улахан кыайыы диэххэ наада. Иккиһинэн буоллаҕына, урукку өттүгэр биир уруппут дьоҥҥо бэлэхтээх буолар этибит мэлдьи. Быйыл даҕаны бэлэхтээхпит. Ол курдук бу 2024 сыл бастакы аҥаарыгар суруппут дьоннорго буоллаҕына, саха бөлүһүөгэ, саха саарына Борис Неустроев Мандар Уус салҕаабыт ымыы харысхал бэлиэ, маҕанит бэлиэ тиийиэҕэ. Бу хас биирдии уруппут киһиэхэ барытыгар тиийэр диэн. Онон ити ааҕааччыларбыт оннук бэлэхтээх хаҥа дьылыттан көрсөн эрэбит сеп. Иккиһинэн буоллаҕына чэпчэтиилээх урутууга өрүү мэлдьи бириистээх урутуу баар буолааччы. Ото билэн тура ким даҕаны хаһыата ол бириис сүүйээрэ диэн уруппат. Хаһыаты именно анаан-минээн ааҕар, ырытар эрэ дьоннор уруталлар. Оннук дьоҥҥо өссө эбии бэлэх буоллун диэн бу биһиги партнербут Юнилайн компанияны кытта бу экраҥҥа көстөр тугунан мебель арааһын дьиэни-уоту симииргэ толорорго аналлааҕыттан мебель хүрбэ мебелеттэн бэлэхтиэхтээхпит урукпут дьоҥҥо бааттаах дьоннор баҕар хаһыаты хурутан ааҕалларын таһынан соннукка эмиэ тиксиэх тиксиэхсэрин сөп диэн. Ол аата ити хайдаҕай хаһыат иһигэр туора билиэт баар буолар да? Туох да билиэт туох лотерея да буолбатах туох да ол биһи буоллаҕын оттон урукпут дьоннор били ааттара буоллар ким туохтара тахсар буоллаҕа. Кин онон көрөн булаана били түбэһиэх чыһыллар генератордарын онон көрөн холобур талан хүрбэ киһиэхэ эбии бэлэх курдук буолар сөп. Оннуттан дьиэтэн тахсыбакка мобильнай баанын дааны почтаҕа да тиэн хурутуохха сөп. Бу күннэргэ бу нэдиэлэ бүтүөр диэри, пятницаҕа диэри буллаҕа дии. Хурутуохха сөп. Оннуттан холобур дьиэтэн тахсыбакка хурутуон баҕалаах дьоннор бу экраҥҥа көстөр нүмергэ эрийиэххитин сөп. Оннуттан мобильнай баанын олорон хантан баҕарар хурутар кыахтааххыт диэн. Дьиэттэн ханан тахсыбакка дии. Аны туран буоллаҕына Күрүлгэн уонна бу Байдам диэн эмиэ сурунаалы эһиги таһаараҕыт. Бу туһунан үлэтин эмиэ сырдатыахха. Отон дьон барыта билэрэ буолуо дии саныыбын. Күрүлгэн диэн тумусаран манаа Афанасий Гуринов Арчылан эрэдээктэрдээх, туох да үрдээх үчүгэй литературнай айымньылар туох бар литература хонуна хаҥа хуруйуулар барыта бу күрүлгэнтэн хаҥалаан тахсаллар диэтэхпин олох аҕаһаабаппын. Барыта оттон манна киирэн онон литератураны сэҥээрэр дьоннор хайаан даҕаны хурутуохтарын ата сэҥээрбэт дьоннор ыланнар аахтахтарына тугу даҕаны итэҕэстийбэттэр диэп. Кини буоллаҕына иккигэ биирдэ тахсар эп. Байдам журнал булантан тыа сирин передовой уопутун барытыгар тарҕатар Россияҕа саамай элбэх тиражтаах эмиэ саха сиригэр буллаҕа дии. Журнал буолар. Биир саамай элбэх тиражтаах. Онон хайатардан ылан сурутун, көрүн ааҕыҥ. Чуолаан хаһый тираһа? Чуолаан онтон билигин тыһыынчаттан тахса кэриҥэ буолуохтаах. Дьэ уонна кырдьык бу кыым биһиги саха норуота өрүү таптаан ааҕар хаһыаппыт балаһаларыгар туох да уларыйыы киирбэтэ ини эбэтэр туох эмэ иһин биир сайдыы кэминэн сиэттэрэн туох эмэ уларыйыы киирэн биэрдэ дуу? Улахан оннук хоччобо киһини соһотор туох уларыйыы суох оттон иһин каралаан кыра уларыйыылар тахсаллар оннуттан хаһыат диэн туох булла симии буллаҕа дии. Инньэ гынан кини мэлдьи уларыйа турар, хоннун уларыйа турар, сырыыттан сыраан саҥа геройдар, саҥа темалар, саҥа ырытыылар, саҥа наарыылар, саҥа гороскоптар барыта ньүмэрэ тахса тураллар онон улахан оннук киһи соһуйар уларыйыыта суох. Ити гороскопка ыйытыахпын баҕарабын. Олох Наһаа туох кыдьык буолар дии ити гороскоппут. Ити гороскобу упсайдан ханнык эрэ били көрүүлээх, маннык айылҕалаах киһи уруйар. Отон кыра баара айылҕалааҕа буолуо. Кими этиэхпин мараппын айылҕалааҕа буолу гынан баранча бу Илин Сибиир халлааныгар сөп түбэһэр сулустар астрологтар хүбэлэрин көрөн оттон хас даҕаны гороскоптан таҥан ити оҥоһуллар гороскоп. Аны туран бу Кыым хаһыат чэрчитинэн эһиги тыл суолтатын, тылы быһаарар биэриилээххит дии, ону хайҕыы көрөбүн сөп. Бу маннык биэриини оҥорорго туох төрүөт буолбутай диэн ыйытыахха. Оо, ити лабаҥха диэми тахсыбатаҕар ааттыа дьиҥэр. Умнан биһэ-биһэбит оттон кэллэхпит иһин таһаара быкынан оронтон төрөөбүт тылбытын таптыыр уонна дьон биллин диэн. Сәп, махтал болуктун Альберт, Кыым хаһыат өрүү үөһээ чыпчаалга сырыттын, уоннаттан кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиисиҥ эҕэрдэ болуктун. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Махтал. Үтүө сарсырданан эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха Транснефтегаз тэрилтэ быйыл 2100 дьиэни гааска холбуур былааннааҕыттан аһары баран күөх төлөн ситимин 2700 дьиэҕэ киллэрдэ. Ону сэргэ үс аҥар тыһыынча кэриҥэ дьиэ ыксатыгар гаас турбатын тарта. Билигин кэлэр 2024 сылга социальнай гаастааһын программанан барыахтаах үлэ былаанын оҥороллор. Тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт сири-уоту үөрэтэргэ бу сылга уопсайа 2 миллиард 700 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Ол иитинэн Россиятааҕы агрохимическай сулууспа үлэтин түмүгүн таһаардылар. Бу сулууспа сөптөөх диэбит ньыматын салгыы хаһаайыстыбалар ылан туһаныахтара. Сири нүөлсүтэн, минеральнай уоҕурдууну туһанан быйыл өлгөм үүнүүнү ылбыттарын бэлиэтээтилэр. Ону сэргэ сулууспа үлэтин салгыы сайыннаран, эбии салаалары арыйарга үлэ баран быйыл 205 мөлүйүөн көрүллүбүтүн отчуоттаатылар. Арктика улуустарын олохтоохторун доруобуйатын көрөр тэрээһини ахсынньы 18-22 күннэригэр уопсастыба доруобуйатын уонна медицина профилактикатын республикатааҕы киинигэр ыытыахтара. Кэлбит дьон терапевка, неврологка, кулгаах, харах, сүрэх бырааһыгар уонна да атын специалистэргэ доруобуйаларын туругун көрдөрүөхтэрин, ону сэргэ анализ үгүс көрүҥүн туттарыахтарын сөп. Тустаах акция Дьокуускайга пропискалаах Арктика олохтоохторугар ананар диэн суруйаллар. Олунньу ыйтан мобильнай биригээдэ быраастарын хоту Арктика улуустарыгар Полярные авиалинии компания сөмөлүөттэрэ тастылар. Ити кэмтэн уопсайа 107 рейсэ оҥордулар. Ол иһигэр ордук элбэх көтүүнү балаҕан ыйыгар оҥорбуттар. Улуус кииннэригэр эрэ буолбакка, Чуумпу, Кытыл, Бала, Быковскай диэн ыраах тэйиччи сытар нэһилиэнньэлэргэ тиийэ сырыттылар. Санатар буоллахха, мобильнай биригээдэ быраастара уопсайа 31 тыһыынчаттан тахса киһини көрдүлэр, иһиттилэр. Музыка барыбытыгар бырайыак үлэтин өссө 10 сылга уһаттылар. Киин куоракка үөрүүлээх быһыыга үөрэх уонна культура министерствелэрэ 2033 сылга диэри бииргэ үлэлиир сөбүлэҥи баттастылар. Бырайыак чэрчитинэн онус төгүлүн ыытыллар куонкурус отчуоттуур кэнсиэрин көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ сыл түмүгүнэн бастыҥ педагогу, үөрэнээччини, коллективы итиэннэ оскуоланы быһаардылар. Санаттахха, оҕону кыра сааһыттан музыкаҕа уһуйар, сыһыарар бырайыак бастакы президент Михаил Николаев көҕүлээһининэн 2013 сылга тэриллибитэ. Күн бүгүн музыканы республика 60% оскуолатыгар итиэннэ 97% уһуйааныгар дириҥэтэн үөрэтэллэр. Быйылгы уларыйыыбыт диэн ити Айсен Сергеевич Николаев туох диэн этте. Бу музыка биир направлениелаах буоллаана хореографияны киллэрэн биэрин диэн. Инньэнэн бу билиҥҥи ити музыкальная семья диэн конкурспутар уже үҥкүүһүт дьоннор киирдилэр. Уонна тугу центрынан ити музыка то хореографическое училище, хореографическая школа киллэрэн биэрдибит. Кинилэр центр буолаллар. Горнай улууһун Одунутугар күн бытархайа Туллукчаана оҕо сайдар киинэ, оҕо образцовай күлүмчээнэ уонна Күбэйэ ансаамбыллар өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин бэлиэтиир. Одунум үҥкүүлүүр түһүлгэтэ дьоллоох дьоро чааһа сылаас истиҥ иэйиилээх үрдүк таһымнаахтык ааста. Салайааччылар сатабыллаах толкуйдарынан тобулан, ураты дьоҕурдарыгар чочуллан туруоруллубут үс чаастан турар композицияны көрдөрдүлэр. Үбүлүөйдээх күн улуус дьаһалтатын, үөрэх, культура управлениеларын араас кэмҥэ ансаамбылга дьарыктаммыт выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэ бастыҥын иһиттилэр, наҕараадалары туттулар. Билиҥҥи бириэмэ тохсус выпуһум билигин үҥкүүлүү сылдьар. Оттон бу бу сылга уже тохсус выпуск бүтэр. Онтон уже кырачаанда орто группалар уже кинилэр онус онус выпусктар буолаллар. 30 сыл диэтэххэ төндөбөн уһун сыл буоллаа дии. Ол гынан баран хайдах эрэ ити кэрчик миэхэ олох кылгас баайтык барда дии саныыбын. Үүмүк күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорон эмиэ кэпсэтэр чааспыт үүннэ. Ол курдук билигин кэпсэтэр тиэмэбит биһиэнэ оҕо литературатыгар күрэс бу күн бэҕэһээ аан маҥнайгы бириэмийэни олохтоотулар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит, биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Ол курдук күрэс тэрийээччитэ Зинаида Архипова ыалдьыттыыр уонна бу бириэмийэ кыайыылааҕа Валерия Потапова бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт үтүө сырдына. Үтүө сырдына күндү ыалдьыттар. Дьэ, Зинаида, бу алта диэн кинигэ кыһатын тириитин оҕолорго аналлаах айымньы суруйууга биэс бастыҥы быһаарбыт эбиккитти. Уопсанан бу күрэс сыалын-соругун, иһинээҕитин сырдатан кэпсиэххэ эрэ. Тупсанын оҕону аахтарыы кыһалҕата сытытык турар дии. Оҕолор аахпат буоллулар, хахалыы хаҥарбат буоллулар диэн биһиги эмиэ ол туһунан толкуйдаабыппыт ыраатта. Бу муус устар хүрбэ биир күнүгэр алта кинигэ кыһата уонна чааһынай предприниматель Руслан Еремеевич Федотов уонна Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията салайааччы Олег Гаврильевич Сидоров буоламмыт сөбүлэһэн бараммыт Оҕоҕо аналлаах айымньыны суруйууга литературнай бириэмийэтэ аныахха диэн сөбүлэһии түһэрсибиппит. Онтон бу хаас күрэспитин биллэрбиппит. Уонна бу икки ый иһигэр нэһилиэнньэ үрдээх көхтөөхтүк кытынна диэн бэлиэтиэххэ наада. Уопсайа 18 айымньы киирдэ. Бу биһи холбутугар кырата суох ахсаан. Оннуттан сэтинньи 30 күнүгэр түмүктэммитэ. Уонна дьүүллүүр сүбэ уонча хонук иһигэр биэс бастыҥы талан кылгас испииһэккэ киллэрбитэ уонна олох уоттаах туох мөккүөр түмүгэр биһиги кыайыылаахпытын быһааран бу бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Чэ тута Валерияҕа киириэххэ. Валерия эн проза жанрыгар бэйэн интэриэстээххин, ону сэргээн ааҕар киһи буоллаҕын да. Аха. Сэһэн хоруйдун дии. Бу туһунан сиһилии көрөөччүлэргэ уонна биһиэхэ эмиэ сырдатаргар. Сэһэнин аата уонна Абааһылар туһунан. Бартын аһа үчүгэй кэпсээбэппин, баҕар булаххытына бэйэҕит ааҕыаххыт. Бастакы сээн диэн. Абааһылар туһунан дэриэбинэҕэ нападайдаабыттара. Ону ол быһыы как спасаются люди диэн. Бу оҕолорго аналлаах. Бу оҕолор ааҕаларыгар аналлаах буллаҕа. Оттон Валерия, эн бэйэн бу литератураҕа хаһааҥҥыттан маннык суруйан саҕалаабыккыный уонна бэйэн туох идэлээх киһи, кыыс буолаҕын? Онтон дуу 11 сааспыттан суруйар буолбутум. Оны тохтообокко суруйабын бу билигин бир сааспар. Проза диэн наһаа оннук чэпчэкитэ суох жанр диэн этиэххэ наада. Иһин бир били хас да күнү быһа олох тулуйа тэһийэн олорон ол сюжеккын көрө-көрө били суруйа-суруйа сорох хэринэн сото-сото киллэриэххин наада. Онтон бу прозаннан эрэ дьарыктанаҕын да бу иннинэ эбэтэр атын жанрдарга Аты поэзиялаабытым даҕаны хатамматаҕа. Ол иһин прозаҕа түспүтүм. Бу бастакы сэһэниҥ буолар да? Аха, бастакы. Ээ, оччоҕуна олох бу бастакы айымньыҥ суруллан эрэр эбит дии оччоҕуна бүтэрэ иликкин дии мин билэрбин. Бүтэрэ иликпин, аха. Оттон күрэспит уратытын этэбин да. Ити бу Валерия тоҕо сэһэнин барытын кэпсээн биэрбэтий диэн туох уратыта ханнык диэн этэ. Бүппүт айымньы киириэхтээх диэн буолбатах. Хаҥа саҕаламмыт буолуохтаах эбэтэр маны кэҥэтиллибит синопсиһа баар буолуохтаах. Дьүүллүүр сүбэ ону көрөн быһаарда. Уонна бу кыайыылаахха сыл аҥара кэм бэриллэр. Кини бу кэм иһигэр айымньытын суруйан бүтэриэхтээх, чочуйуохтаах уонна кинигэ буолан тахсыахтаах. Бастаан ытык күрэспит хаҕаланыыта биир эрэ кинигэ тахсыа дии санаабыппыт. Онтон үрдээх үчүгүллэр киирэн барбыттарын кэннэ хайаатар даҕаны бу күрэһи туһанан өссө элбэх кинигэни таһаарыахтаахпыт диэн биһиги бэйэбит партнердарбытыгар Дани Алмаас компания салайааччытыгар тахсаммыт кэпсэппиппит. Ол түмүгүнэн бу кылгас испииһэккэ киирбит түөрт кинигэ эмиэ кинигэ буолан бэчээттэнэн тахсарыгар сөбүлэһии түһэрсибиппит бэҕэһээ. Онон сүрдээх улахан үлэ ыытылынна. Оннук уонна бу манна бэлиэтээн этэр буоллахха, бу аан маҥнайгы бириэмийэ буолар дии? Аан бастакы бириэмийэ буолар. Оттон биһиэхэ государственнай бириэмийэ баар. Амма Аччыгыйын аатынан оҕоҕо оҕо литературатыгар аналлаах ол бириэмийэ кээмэйэ 100 000 буолар, сыллата туттарыллар. Онтон биһиги бириэмийэбит кээмэйин бэйэҕит билэҕит. Бу маннык кээмэйдээх ханна даҕаны өссө туттарылла илик саха иһигэр точно. 500 000 диэн бу уксанын литература престигин көтөҕөрүгэр даҕаны үчүгэй айымньы тахсарыгар төһүү күүс буолуо диэн биһиттэн эрэнэбит. Аны аны биир сылынан түмүкпүтүн көрүөхпүт дии саныыбын. Ити маарыын этэн ааспытын курдук хүрбэччэ үлэ киирдэ диэбитиҥ дьэ. Үксүн туох тиэмэлэргэ хуруйаллар эбитий дьон? Жанрдарынан көр жанрдарынан ботата ис хоһоонун сюжеттарынан көрөр буоллахха үксүн оҕо сайыҥҥы сынньаларыгар дэриэбинэҕэ тиийэн баран тыа сирин олоҕор айылҕаҕа чугаһыырын туһунан, өйө-санаата уларыйарын туһунан ол оннук ис хоһоонноохтор. Оннуттан киһи үөрүөхпүтүн фэнтези жанрыгар эмиэ киирдилэр. Холобура, бу Валерия киэнэ эмиэ фэнтези жанра буоллаҕа дии. Ол оннук үстүү тыл эмиэ киирдэ. Ол аата итиннэ бу бэлиэтиир буоллахха, бу кэнники кэмҥэ оҕолор, куорат оҕолоро тыа сиригэр тардыһалларын эмиэ биир туга бэлиэтэ буолар буоллаҕа дии. Ото улахан киһи уруйар буоллаҕа дии. Улахан дьон ол аата туох диэн буолааны наһаа айылҕаттан тэйдэ оҕо ол иһин холобур бары гаджетка олорор буоллубут дии соҕотохсуйуу үйэтэ үөскээтэ ким да кими да кытта кэпсэппэт. Ол иһин ол онтон арааран бу тыа сиригэр тыа олоҕор сиргэ чугас буоллуннар диэн ол оннук ис хоһоонноох айымньылар. Дьэ бу курдук бу литератураҕа да буоллун, биһиги киинэбитигэр, киинэ даҕаны эйгэтигэр буоллун, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр оҕоҕо аналлаах маннык таһаарыылар, киинэлэр, айымньылар элбии туралларыгар эмиэ бу олус үчүгэй көдьүүстээх үлэ ыытылла турар эбит. Уонна Валерия биһиэхэ бу устуудьуйаҕа Санкт-Петербургтан анаан-минээн дьэ көтөн кэлэн олорор диэн этиэххэ наада бу маны бэлиэтиэх тустаахпыт уонна дьонуҥ сэргэн көрө олорор буолуохтаахтар күөх экран нөҥүө уонна кинилэргэ эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Махтал сыаналаабыккытыгар, махтал көмөлөспүккүтүгэр. Вообще махтал. Уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэххэ. Саҥа дьылынан. Сөп. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттарбыт Валерия, Зинаида, өссө даҕаны саха литэрэтиирэтэ инники күөҥҥэ сырыттын, оҕоҕо аналлаах интэриэһинэйтэн интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх сюжеттардаах, араас жанрдаах айымньылар үксүү турдуннар диэн Оннук сахабыт тыла, сахабыт култуурата өссө даҕаны сайда турарыгар баҕара хаалабыт. Күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөхпүт, күндү көрөөччүлэр. Көрсүөххэ. Оҕо сааһым харыйата. Бары даҕаны хаһан эрэ оҕо этибит кырачаан сылдьаммыт эһээ дьыл кэлэрин, саҥа дьыл үүнэрин күүтэн, көһүтэн олус да үчүгэй бириэмэ ааспыт эбит диэн бу кэмҥэ сыаналыыбыт. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр биллэр-көстөр дьоннор киинэ артыыстара, театр артыыстара, осынан биһиги көрөр сөбүлүүр дьоммут бэйэлэрин оҕо саастарын харыйаларын санаан кэлэннэр эһиэхэ анаан сиһилии кэпсииллэр. Онон бу түгэҥҥэ «Оҕо сааһым харыйата» диэн рубрикаҕа Гаврил Менкаровы көрүөххэ. Аам өйдөөн хаалбыт хаҥа дьылларым 97 уонна 98 сыл эбит. Тоҕо этэххэ буоллаҕына маҥнайгы кылааска киирэр сылбар уонна иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына кэннэригэр саҥа дьыл буолбут. Кулуупка представление бүппүтүн кэнниттэн чай бары эһээ дьылы Дед Мороһу ыҥырыахха диэн буолар дии. Ону дьэ бу ылбыт эргэрдэ, кырыйда уонна хаҥа дьылы көрсөбүттэн. Онно буоллаҕына бытыктаах оҕонньор сиэнин Харчаананы уонна өссө кыракый оҕону иһитэн таххара. Онно тоҕуон эттэ диэн суруктаах тыынча тоҕус тоҕуон Ол мин буолбутум. Ол сылайа буоллаҕына маҥнайгы кылаас оҕолору эбэтэр детсадка маҥнайгы кылааска киирээри сылдьар оҕолору оҥороллоро тэтэриинэ Ону ол тоҕоон эттэ сылга мин буолбутум, онтон эһиилигэр буоллаҕына тоҕо эрэ эмиэ миигин оҥорбуттара. Ол иһин тоҕоон эттэ уонна тоҕоон аҕыс ханна эрэ иккиэн биир хаҥа дьыл курдук өйдөбүл хаалан хаалбыттар миэхэ. Ну, били хынаҕа таххыыларбыттан эмиэ маҥнайгы ырыылар буолла дии. Ол иһин ханна эрэ үчүгэй буолла өйдөнөн хаалбыт кыһыл таҥастаах Онна оннук мишураннан 1997 98 диэн суруктаах сыана таххан хоһоон ааҕан, онтон эһиилигэр ол 98 буоларыгар мин кырдьан турар буолуом бу. Оҕо буолан турабын уонна 98 сыл эмиэ мин онньубут. Эриккэ спати ханнара өйдөбүлбэр хаалбыт. Өйдөөх ырахан ыйытык. Хатын бастакы бэлэх олох кыра хартахана биир ылаан да. Ону бир дьон кэпсээннэн эрэ өйдүөххэ сөп буолуо. Бэйэм хубу диэн өйдөөбөппүн. Гынан биһи ана хаама үөрүүлээх бырааһынньыкка Дед Морозтан бэлэх бу мөһөөччүккэ буолааччы. Мөһөөччүккэ, кыракый мөһөөччүккэ эн аатыҥ сурулла сылдьар. Онно дьэ ол иһигэр яблоко, араас кэмпиэт, шоколад, киндер бар буоллаан олох үөрүү буолар. Биир оннук минньигэс бэлэхтэр буолааччылар биһи. Билигин дьэ ити Ханыла оонньуурдар биэрдэххинэ биирдэстэн аллар оҕолор. Ити этэн аһардым дии хаҥа дьыл буолбутум диэн. Оннуттан өйдөөн хаалбыт маскарадтарбыттан Ата бэйэм өйдөөппүн, хаартысканан өйдүүбүн, мушкетер буолбут эбиппин. Ата биһиэхэ маскарады бэйэҥ оҥороон, төрөппүттэргин кытта бэйэҥ оҥороон. Онно ари улахан класстарга тиийбитим кэнниттэн убайым оҥорон биэрэр буолбута. Аҕам бииргэ төрөөбүт быраата. Ону сүрдээх олох хэтинни бүтүүтүттэн хаҕалаан биир масканы оҥорон хаҕалаабыта. Индеец буолбутум. Ол ари улахан класстарга бэһис туу, алтыс туин класска булу, өлейин хине өйбөр хаалбыт эбит. Ону дьэ киэһэ айы киниэ тиийэр этим, онно иккиэн оҥорор этибит ол масканы. Онтон мантан көтөрдөр түүлэрин була-була деген сыһыара-сыһыара бут араас маннык туохтарын оҥоро-оҥоробут. Ол иһин өйбөр хаалан хаалбытым. Өрө оҥоһуллубут буолан, индеец буолан турардаах. Кэлэр сылга күндү Саха сирин олохтоохторугар бэйэм культура эйгэтигэр үлэлиир киһи буоларым быһыытынан саха культуратын, саха тылын-өһүн, фольклорун, олоҥхотун өйөөммүн пропагандалыыр киһи буоларым быһыытынан саха тылын умнумаҥ, саха культуратын оҕолоргутугар тиэрдиҥ, үөрэтиҥ, саха театрын, олоҥхо театрын, НВК каналын көрүҥ, оҕолоргутугар көрдөрүҥ, сахалы тыыннаах буолуҥ, саха буолан сандаарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ диэн этиэм этэ. Саҥа дьыл буолара олох аҕыйах күн хаалла. Онтон биһиги саҥа дьылы хайдах көрсөбүтүй даҕаны сылын оннук ааһыа диэн этэллэр дии. Ол иһин биһиги бу саҥа дьылы көрсөрбүтүгэр ис санаабытын, толкуйбутун сааһыланан, былааннанан уонна тас да көрүммүтүгэр болҕомто ууран көрсүөхтээхпит. Онтон дьэ бүгүҥҥү биэриибитигэр бу чааска биһиги быйылгы саҥа дьылы хайдах таҥнан, симэнэн, киэргэнэн көрсөбүтүй, ханнык өн-дьүһүн муодаҕа кэллэний? Бу манна сүбэ-ама биэрэ кэллэ стилист Карина Жиркова. Үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарданан Карина. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ бүгүн олох эппиккэ диэри кылабачыйар да кылабачыйар таҥастара аҕалбыккын, онно олох эппиккэ диэри наһаа үчүгэй нэрээттери бүгүн көрдөрүөхпүт дьоҥҥо-сэргэҕэ. Оннуттан үксүн бу кыргыттарга буолар буллаҕа дьэ. Дьэ бу кэлэр сыл өҥө ханныгый диэн. Аты кэлэр сылбыт булаана деревянный дракон сыла ди. Ол иһин дракон булаана маннык изобилие, богатство, ол иһин золотой, маннык блестящий, изумрудный, били хараҥа от күөҕэ, кыһыллыҥы, игин өҥнөрү сөбүлүүр. Ол иһин оннук таҥастар билигин трендга кэллилэр. Аха. Онтон эн бэйэн бу мода түһүлгэтигэр хаһааҥҥыттан стилист быһыытынан үлэлиигиний? Сүрбэ халаахха үөрэммитим. Онна онтон хаҕалаан уже кыралаан саҕалааммын билигин уже активно үлэлии сылдьабын. Съемкалары тэрийэбит, стилизация съемок именно. Оннотон эмиэ шопинг сопровождение, разбор гардероба инде Оннук ээ. Чахчы даҕаны бу муоданы билэргэ элбэҕи билиэххэ көрүөххэ наада дии. Бу бүгүн көрдөрүүгэ көрөөччүлэрбитигэр таҥас аҕаллын. Аха, бу туһунан кэпсиэххэ. Дии билиһиннэриэххэ биир-биир. Тун эппитим курдук изумрудный дьүһүн билигин самый тренди курдук буолар. Ол аата модаҕа киирэр. Изумрудный өҥ бэйэтэ улаан эмиэ били баайы дуолу тардар дьүһүн диэбит курдук чи. Ол иһин бу маннык платьены аҕаллым. Онна билигин хаамай модаҕа металлик дьүһүн. Маннык именно маннык туох эффект, аха, уһун, ото уһун да буотах, хайдах баҕар буолан хөп, но маннык эффектаах бу металлик именно. Аха, онна блестящий өҥнөр хин бир хаҥа жыл нар маннык блестки, барыта кылыбачыйы, киэргэл буолар, ол иһин маннык блестящий өҥнөөх костюмнар аҕаллым. Маны булаҕана костюм булааны хайдах баҕар кэтиэххитин сөп. Например, жилеты бэйэтин кытта бу джинсыны кытта эмиэ чубаатык көстөр. Аха, онно бэйэтин комплект эмиэ кэтиэххэ сөп дии курдук. Уонна буллаҕана билигин модаҕа булаҕана смокинг бар дии, дьээдьилэргэ смокинг, оннук эмиэ чөчөлөргө кэллэ. Например, маннык атласный ласканардаах арааһынай жакеттар, платьялар, индиви курдук комбинезоннар. Бу саҕата атласный буолар, уонна бу маннык араас килэпэчийбит стразалардаах пиджактар модаҕа кэллилэр. Аха, оннук курдук. Аха. Оннуттан эр дьоннор буллаҕана ты костюмнары кэтэллэр, онно рубашкаларын уларытыахтарын сөп араас өҥнөргө, например, эмиэ изумрудная кэтиэхтэрин сөп, халлаан күөҕү кэтиэхтэрин сөп, хараҥа халлаан күөҕү, галстуктарын, бантиктарын маннык уларыта сылдьаннар кинилэр аха оннук курдук уларытыахтарын. Ача биһи кылабачыйаппытын сөп Аха, эһиме кылабачыйаппытын сөп. Ойулаан көрдүм ээ. Аха, онно туохтар эмиэ бааллар дибили кылыбачыгас пиджактар эмиэ бааллар дьээдьилэргэ. Ону Например, Бу манны кылыбачыгас ыстаан кэтэрим. Аты корпоративка кэтиэххитин сөп булаайы курдук. Онтон ол маннык изумруднай өҥнөөх былааччыйаны, уһун былааччыйаны тука да хуох стразата эгин хуох боростой былааччыны хайдах гынаммын мин өссө тупсаран киэргэтэн биэрэххэ сөбүй? Аха, аксессуардарынан Например, улахан маннык бөдөҥ үчүгэйдик көстөр стразлардаах дарҕаны дуу, үөһэ маннык колье кэтэҥҥин дуу, браслет кэтэҥҥин дуу киэргэтиэххин сөп. Оччоҕуна маннык простой туга да суох платье сразу киэргэнэ түһэр. Ити наһаа үчүгэй, бу наһаа үчүгэй таҥастар. Гынан баран Дьокуускай куоракка барыта баар да, холуура этиллибит таҥастар. Ото бу личи маҕаһыынтан аҕаллым. Айсбергка бааллар. Онно Оттон маҕаһыыннарга билигин үксүн барыта Саҥа дьыллааҕы коллекциялара кэлэн тураллар. Блестящий таҥаһа хайдах баҕар, хайдах баар сууммаҕа бюджетка булуоххутун сөп. Антон ити интернеттэн аан ситимтэн сакаастыыр буоллахха, били хартыынкаҕа наһаа үчүгэй курдук, ото били кэлбитэ дьылытыгар оо дии курдук буолааччы. Антон онно интернеттэн сакаастыыр буоллаххына эмиэ били отзывтары көрөҥҥүн, үчүгэйдик сакаастыаххын наада, уонна үчүгэй проверенный магазиннартан качестволаах таҥас син биир качественный үчүгэйдик олорор буолар. Доҕоттордун ыйыталаһа. Аха, качественный таҥас хаһан баҕар үчүгэйдик олорор буолар киһиэхэ. Ол ата быйыл ити ханнык өҥ-дьүһүн диэҥҥэ изумруднай, хара, кылабачыйбыт, илибэчийбит уонна кыһыл өҥнөөх диэтин да бу дракон хылга. Аха, изумруднай, золотой, серебро, металлик уонна кыһыл бордовай өҥнөр. Аа, сөп. Аха. Дьэ, Карина, бүгүн хасырда көрөөччүлэргэ кэлэн сүбэ-ама биэрбиккэр махтанабыт. Бүгүҥҥү биэриини көрөн баран тугу кэтэллэрин, хаҥа дьылга хайдах киэргэнэллэрин билбит буолуохтаахтар. Махтал буолуохтун. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьэ, Хаҥалас улууһун Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ оскуолаларын үбүлүөйдээх сыны элбэх ситиһиилээх, ырыалаах-тойуктаах көрсөллөр. Ырыа алыптаах хонуутугар кинилэри угуйар салайааччы Яковлева Анна Дмитриевна. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан төрөппүттэригэр, кылаас салайааччытыгар махтанан туран ырыаларын бэлэхтииллэр. Ол курдук Милена Борисова тылларыгар уонна мелодиятыгар «Хаар» диэн ырыанан бүгүҥҥү биэриибитин биһиги түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун, бүгүҥҥү күн хаһан даҕаны хатыламматын өйдөөн, онон бүгүҥҥү күнү олус үчүгэйдик атаарын диэммит эһиэхэ баҕара хаалабыт. Өссө төгүл үтүө хассытынан буолуохтун, хассын эмиэ саҥа күн биэриигэ холбоноорун көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.